Who so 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 so? Who dey Oka wey dey pay three bedroom flat? Iye. For inside Imade, who dey carry? Rita Ayemioda, what what to get there na? They pack themselves for inside, maybe five or three. Ije, Rita Ayemioda. Na the one wey dey up and now you know na Rita Ayemioda. No ropa uwe. Uma no re. GRA. No ropa we nia. No ropa. And evo enu we talo na oge o talo. Enu we wa talo na oge o talo. No ropa uwe Rita Ayemioda. No ropa. No ropa. Oh, wa no ropa we. Rita Ayemioda. Hello guys, good afternoon. Iye phone where you get the life in me. Good afternoon, my people. Rita Ayemioda. You no know where I be that I no get level. You no get level, you know where No ropa we nia. No ropa we. No ropa we na Rita Ayemioda. Na now me build us. No, no be now I build. But na now I show am make you see. Rita Ayemioda. Na true. For Facebook, who first show house for Facebook? No be you. No be you first start to dey show. No be you first start to dey brag. None of us don show house apart from Monica, wey dem come dey, the way she take dey bully people. Dem come dey tell say Monica no get anything. Monica come go Nigeria. Monica come go show the two flat wey e build. Na so e take happen wey Monica. But na you be the live video presenter wey e be say e don carry house dey show for this Facebook. Na you. No any other live video presenter don ever show house. Na you build house, you come put am for Facebook. We all come congratulate you. Where your Facebook? I no see your Facebook. I don see am. You understand me? Na you be the live video presenter wey e come out. Na you be the live video presenter wey be say, wey be say e come outside. Dem don give me star o, thank God o, dem don give me my star back. Rita Ayemioda, how market na? Dem don give me my star back. Dem don open me. Rita Ayemioda, dem don open me. How market? Abeg, make una send me star. Dem don open me o, Rita Ayemioda. How market? Dem don open me o, Rita Ayemioda. He said you are sweet. You understand so? Rita Ayemioda. Rita Okokobiri. Rita Unza Unwakpati. No be you first show your house for this social media. Me, I dey ask you. Na you be the first person wey first show your house. When me even dey Nigeria, dem come dey write for my comment section say, "Esther Talk Show, you no get anything. You no get anything. Esther Talk Show, you no get anything." Na im make me even go dey show that house wey I show that day. And no be only that one I get o. And the area where I build my house, Rita Ayemioda, na the front na im spoil. Na the front water dey. That my house, e dey up. E be like upstairs. I'll call one of my tenant make e video my house again. If you blind, make you for see am. Water no dey enter my house. And make I shock you now, dem no dey carry house for. Thank you, do it already. Thank you, my love. Only 20 cents. Only 20 cents. Take that one. Thank you. Thank you. You understand? Na only that house, Rita Ayemioda, where me build my house put for that area, e no get erosion. Na the front of the house, na the front, the junction of the street, na e get erosion. Rita Ayemioda, I go tell my tenants make dem video the compound everywhere, the area, whether una go see erosion. I go call them make dem video am. Whether una go see erosion, if una still see erosion, una go tell me. Una dey hear me so, my lovely people? So I go tell my tenants. And for your information, Rita Ayemioda, no be only that house I get. I get another one for Ogbo, off Sapele Road, the street wey opposite Winners. Go that area, you no see land buy for 10 million naira for there. This time, from 20 million, 15 million, na dem take dey sell land for where my house dey. Rita Ayemioda, Oyokpo Miliki. Na you start to dey show property for this Facebook. Na you. Na you dey form wetin you no be, wetin you no be. Na you. Why e be say the name wey dey your body na you wan dey give people? You no dey see. Why you dey lie like this? Just kneel down dey beg. Why you dey lie like this? Ask her who you dey. Why you dey lie like this, Rita Yemi Udan? Eh? Why you dey lie? Mona share my video wala agogo. Wagume sure eh wala ime imi wa. Wala agogo wagima gbe. Ohun dana la wa ohun dana. Make you even try to come close to me. So na the same place me and this person papa dey for there. But you couldn't open. Rita, no be me come close to you. I reject you. God na go punish you. I did not come close to you. If we see any video for Facebook, we dey talk, put dey analyze. Na so you still dey analyze. I see say they carry your mama come outside. They video your mama house. They video your mama wey naked, wey even tie wrapper. They video your mama. They come video your papa too. The thing touch me, pain me. I come say why dem dey go Africa? All the video dey there o. I no get chance to take go dey play all the video for you. I for begin dey play am for you. You hear me? Now I come talk say Rita Yemi Hundan. Hey, oh, wetin dem do to am so e no your good, e no your sweet me for belle, I no your like am. I talk against that video. So when you see am say I dey condemn wetin dem dey do, now you carry your phone, now you take call me. Now you take call me o Rita Yemi Hundan wey you don dey change now say now make me come dey come close to you be you ogun gbijua. He say me I wan use am build. Before you start live video, me never build. I don get my fans and followers. Abeg my people, mo na me share this video. Rita Yemi Hundan, before you start live video, me don already get my fans. I don already get my fans before you enter live video. I don't know why your fake life just too much like this. Your fake life is too much. You too dey talk wetin you no be. That is one thing I used to hate you. You too dey talk wetin you no be. Hey God, Rita Otoregbe. Me, I don't have anything to hide. That they be like My people, mona share this video for me. I'm going to expose your lies on social media. Somebody say no go Ugwuworo mebo waji. Ugwujebe ruworo. Ugwuworo mebo waji. Uwe oworo ijemeji. Fine, my mother area erosion dey stay. My senior brother come go hide my mother house. They come build join my mother house. If you see my mama house, the toilet, everything, my mother house na glass na they come take design am. Na old woman, you understand? They come furnish, they come, you know when you modelize house. My mother house, and you maybe na the time wey first small na you go there, go there now you see say they don build join am. Shey you say all those people make dem go video my mama house, abi? Good morning, good morning. Ritalia, thank you so much. Imade, thank you, Imade. You understand? Go and see my mother house now. You will see that it's very beautiful, it's very big, it's very. I no dey lie. All these things going to be with proof. You understand? Rita, Esther no be your mate o. I big pass Rita, go on, gbe Rita Yadesupo. Rita, you go me here. Hello, Jay, ire live video, Mama Didi Canada, ire live video. Okay, tell you anymore. Okay, later na later. Later, you have to wait, wait, wait. You understand, so my lovely people. Rita Yemi Hundan, the house wey my mama build na just six room like your papa own before. Na my mama use the money build. Then my senior brother come go renovate the house with my sister wey dey for, I no wan tell you location because you never know am. I no wan tell you. My senior sister wey dey for Sweden, me I just talk am. My senior sister wey dey for Sweden, no be that place wey you come dey talk. Where you talk just now? He say my sister dey for Australia. I don forget. Where you say my, I don forget the place wey you talk. You go na Sweden na my senior sister dey. Na passport he get. You hear me? My brother na still Sweden, na passport e get. Me, I dey Germany, I get passport. My senior sister wey still dey here, e dey here get passport. My senior sister overall, senior, e dey America with her husband, na still passport dem get. You understand? I no wan count Angel. I get younger sister also wey be say my sister wey dey Germany for here, na e born that one. She don still dey born for husband and she don marry. That one too, e still dey Germany here. You understand? E still dey Germany here. So na wetin I do now I dey talk. My mother use her money take build six room wey we go dey stay before all of us travel comot. That six room, my brother wey dey for Sweden and my sister wey dey for Sweden, dem gather money together to take renovate my mama house. Dem turn am to abroad house. Dem build join am. Rita, I no lie. I no put money. Dem come in, ina ime imari ejo. And I get reason why I no put join that money wey dem take build that house. I get my reason. And you too small wey I come dey tell my reason for social media. No, I no go tell you. I get my reason why I no put. I say make dem do am. E get reason why I talk like that. So, my lovely people, Rita Yemi Unda, go see where my mama dey stay. Dem come build join the house. Dem come beautify the house. Toilet wey I dey use for here, my mama own fine pass am. Where my mama for dey bath na shower. Kitchen wey my mama dey renovate everything for my mother. 80 something years old woman, she's old. Na nanny na dey take care of her. Una dey hear me so? Na that old woman na Rita, and fear no catch you, Rita. You come go dey video my own mother. Wey I no video your mother. I say I go meet your mama, say make e give me the money wey you take report my page. Na wetin I tell you be that. I no talk anything. I say I go tell your mama make e give me my money wey you take report my page. E dey there. You run go dey video my mama. And my mama talk am say, my mama talk am say, you come there, come video am. You say people tell am say some people come house, come dey video am. This thing, Rita, eh, we go drag body reach palace o. Iju atama we wa go ya wonona. A family where dem must tell you say, why you do this thing wey you do. Because no be me go video your mother. No be me. I condemn it. Na because of Lolekia, na you attack me. You say make I leave Lolekia. Now I say, why you go talk say make I leave Lolekia? Lolekia go bully my mother. Lolekia go carry my mother picture. You understand? Lolekia go carry my mother picture. I just dey block all those goats. Mo na me share the video, my people. Una dey hear me so? Lolekia go carry my mother picture. Lolekia fit carry me join anything, no concern me. Lolekia fit carry me join anything for this media. For me, I no get problem. I no get wahala. Una dey hear me so? But my mother, that thing, and I make me come dey insult Lolekia, I no gree rest. I say nobody go tell me make I rest. You understand? Na wetin happen now I dey talk so, my people. Now I come say nobody should tell me make I leave Lolekia, lai lai. Nobody will tell me say make I leave Lolekia. He say Lolekia, ogun here must ogbe Lolekia. No be Rita Yemi Udan come begin dey insult me. This matter will call you inside. Ni namana ti we you we ni ba ni ogun here na gbe gbiju we yo wa o. Rita Yemi Udan ogun agbe yera vija o. I go analyze all your video. The one wey I never analyze, I must go analyze am. You get level. You reach my slippers. You no reach my slippers. If na that one I dey pain you. Uma say slippers, eh? But I dey wait for you, make you first go do wetin you say you wan do. But you say you wan do am na. Do am na. Make you start. Area you go take land. Area ni Eh oh, make you start. Make you start. Or maybe you dey stay with your mama for there before. I never really know whether you dey stay with your mama. Make you start. Because the time when you dey, You don go video my mama, we dey expect the video. Make you start. Na you start all this evil for this social media. Na you start am. Udan. The way wey Jerekia dey do am, so na so Elliot dey do am. Oyi go beg the boy. And na so so fight dem dey fight that time. I wait till you go be a beg the boy. Back we go never kino na witness. If you don't do that nace finish, you go join. Oh, Rita, Rita Omozuo. Thank God say you talk and say, "Iyawa mu igo nemeke na mwenes." I don make am for Nigeria. You know how many people I teach work? Thank God say you don dey confess the truth. No dey lie. Talk me wey dem tell you. Talk truth. Rita Care better pass you. Your life, I go use you do pay show. I go use you do pay show. Small pikin body na she for like food. Jesus. Na she for like swallow. Ema, usi. Eba. Abeba ina miye, elubo. People wey better pass you, mumu.com. So you If you come live video, you come dey talk other people to say you no do ashawo, you be ashawo. I no do, na you do ashawo. Ima na by force. Ima gbe, ima gbe wo pa gbe. Uwe we ni opa kan no. Ima gbe no be by force. I no wan join una. Ima gbe, ima oni gbe. Rita pa gba ashawo. Rita wo pa ka gba ashawo, ima gbe o. What you cannot take, you like to be giving it to people. Estekia uhundan. Oviami uhundan, ovie Dorcas uhundan. So now that upper for there. Imade. Thank God wey akpa ma ya je va. Uworo. Uworo. Where they carry, I mo ko ye ba ni ya gwa. Iji me rugworo, de rugwe na rugworo. Your mama dey SS. Iju gwe na rugworo. Iji me rugworo. Make it wrong, go SS now. Say they want come video my mama house. They want do this one. Na me use my mouth video my papa house. I put am for live video. Na lie, na my father house is there. Wagutori. No be you video your papa house. Rita Ayemi Unda, why you dey lie? Na Mugu Goat and Prophet Grace. Na I go video your papa house. They go see video your mama, where your mama tie wrapper. Na dem do am. And that thing, I condemn it. I condemn it. I join you. But Lolekia come dey bully my mother. You come say make me Ogun kian gbiju e. Ogun kian gbiju e, Rita Ayemi Unda. Ogun kian gbiju e. Àwọn bí arúgbó o. Obi Dorcas Unda na arúgbó o. What did I do you that you decided to unleash? Rita Ayemi Unda. Ogun kian gbiju e wo oge nutana. You no even call me o. Mona see this Omozuo. Rita Ayemi Unda no even call me for phone say beg me o. E go on live video, come dey insult me for a live video. People come dey call. E come dey Ogun on gbiju e. Ogun on gbiju e. Oyokpo miliki of Oka. I dey wait for my mama picture na make we carry on. Ori me wa ya bangwe mana jove Nigeria. E video giji me na live video. Ori me wa ya ya ba e. Wa gi gbe gbe we da anybody because ima mo e mo mo ijo, ima jo ijo e. Ima we ni to ori me wa ya ba e. I swear. Because na me fair come out wey dem beat your mama, humiliate your mama. I fight that fight. They bully me, they insult me, they do everything to me. I no care. I stood my ground. I say no, this thing not good. Mona dey fight una sef for Europe, not be Africa. Na me first start am today. I can't join you. Ima wu don hin. Ima we tu ado sun wu. Bully on me and my family on the cyberspace. Have I offended you since when I did that video? Have I ever offended you or even analyze your video one day? All the red me I dey block them go gbeli shuwa. Why so? Lovely Ayemi Omo people, who am I to lose on? Esther Yiki, a video me, na im dey analyze and say na support dey support me. I've never called you one day, or I've never tell you one day to say, "Please support me," or "Please do this." Na lie. My people, una see the way this goat dey lie. He say he never call me. Yare ya mwe bo gbana. Now she first start to dey call me. I go prove am for my page show. I no wan talk everything here. We'll do our page show. Make dem your fully open me, monetize me, finish everything. We'll do the page show. Muna no worry. She still do ashawo for Duisburg. Really? Can you imagine? Imagine I tell my people, I say, make she come help me saga person. One day, when day go break, I'll say, put my name for there. Keteron Rita Ayemi Omo. The other one, Rita Ayemi Omo. The other one, Rita Yemiomo, I never complain with her one day. Say, don't talk about me or don't analyze my video. I see and say na idele gbagmo. No kawi, ame no kawi si ogwi no you kiki. My me yanta, ame ne ma kon kawi si ogwi. I know say na she be, na make me dey leave my video for am, make e take dey chop. I no dey complain say they analyze me. Eh? Rita Yemi Udan go here gbijue. The video ru wan panu we analyze with Facebook now. We me content ni we ya la social media. E gbini gbina, e me la we gbe. O we social media na. E gbini gbina. Nu ya vie viewers ore mo wa ta we to analyze who dey buy ya vie viewers e ma. We me video, we me content. We ke la social media me ma me mi ni me u na Rita Yemi Udan. Omo zu ono gun gbijue. Nu gbe o. Rita Yemi Udan. Rita Yemi Udan no gun gbijue. Lolekia bully my parents. You say make I not talk, make I enter house. Agbe ogbu e, emi ogbu e wonu o. Rita Yemi Udan. Agbe ogbu e, emi ogbu e wonu. Did I just hear you say? Eh? Nugbe, I remove all the red head. Mona pull love and like for me. I dey come here, I quick block some red head. Na me I block them. Na Rita Yemi Udan dey do am so. Your husband brother call Rita. Which my husband brother call Rita? Which my husband brother call Rita? Which my husband brother? Make he call na, no concern me. Abeg comot for here. No ya gbe gbua. No gun gbiju e. Abeg make una talk to even if I no dey do saga again. Because na Rita, mona tell Rita make e stop saga. Rita own too much for this media. Mona tell Rita make e stop saga. Mona put love and like for me. Me I block this red dead people. They come me I quick your blood they comot for here. Make I block them. 1 minute. Make I go the page. Make I go block all the red dead. Una dey hear me so, my people. Ogu go travel come, come. Na him talk am well, not talk am well. I never complain one day. All my video, they carry all of them, they analyze am. Imagine only one that I wrote her name just once to even give an advice to say they are trying to manipulate. Oh. Now that kind of manipulation, they take enter Keteron life, draw her name, but this is not like na friend. Look at what they did to her now. It's now she's feeling it. But when it was on me, she joined my enemies and be pursuing me up and down. Ona ko be tie police station and arrest Jamie. Many are here who may say the cyberspace now. They say na so they go Okay, we ni ya uju gwe we hen do ja yi megbe. Ege ni ya agbiju gwe me mata mi ya we ni ya si ju ai. Me ma ka mi ya. E Rita ogboma yesi. Rita undan. Rita wenge. No gu gbiju e. Me ma de ba gwe me ma ka mi ya we ni ya uju e na ge ma. I joined this lady. I told them to please leave the parents back home. Igele mu gbina ni na mu ye tin ya mu e. Ina ga ini ya we ni ya la wo wo. I come dey beg them make dem leave the parents alone. You understand? My lovely people. Mo na let me share the video. I wan block the red dead. I don reach there. I mean, mi no ba gbe. See am, three of una. You see am? You no see am? See this one. Sonia. Wa mi ogun gbiju e Sonia. Ogun gbiju e Sonia. Iju e sun wu a, iju e tu wu Sonia. Ogun gbiju a mo we nu single a. Ya mu e picture ge vi yen bo vi e na ladia. Ya mu e ye fake account, ya mu e rest in peace yin ya e. Ma ya sun a we mi dan. Ya mu e rest in peace ju wa we wo vi we picture. Ya wa mu rest in peace yo. Voice Sonia. Ya wa mu rest in peace yo we. A family we ask one tie we wo wa. Iya tie we no we we o. What's your na your we gbo vi we wu a. Ya we because o ma ne te gun before wa ya change. Wa ya change. Ni we mu no paladia. Person wey no dey talk before, na una dey change person. If person too quiet for this Facebook, na so una dey do am. This one na fake account. See this one. Okay, fake account wey dey by ohun dana. Ya mu eyo. Wa bere iye fake account show e ladia. Ime picture wa eva ne no ku gbelu wa ya de supo. Wa ya gwali wina, wa ya wina. Why do I jealousy Esther be mana? I don take una picture. No go gbelu wa ya de sukpo. Rest in peace. Ya ga ya oh e picture ni ya go viral. Iye fake account mwela dia. I show e ye status. I show e the whole world ya ti we Africa way. I show we ugwa ugwa u e do we you no come dey disturb your fellow woman. Na my work now dey so, na my business now dey do so. Areva ni no ku gbiju e. Nu gbe o re de di gbu e. Dem nu mi o ko mi no ba ve gbe. If you no want me, I don't know. Go there, go remove the red dead o. You go there now. I give you nothing 2 hours. Go remove her. If not, your pikin picture, your picture, I go put red dead. I give you nothing 2 hours. Go remove your red dead. The hand wey you take go put am, go remove her. If not, you go see, I go share am come. Na evil too much. Carry my mama go police station. Keteron from bed. Na wetin I dey do na na red dead. I go, unless say you be fake account, I go leave you. I go block you. But if you no be fake account, I go write rest in peace for your picture. Na police station you go go answer question say ah ah, I wear two fighting. If be a card man, I will worry carrying one. Go back to your house now. She go house. Go back to your house. Keteron sit down for Evil people anyhow. He call police station. Or wetin? He other go police go. Ask me because of saga. You dey saga me for Edo cyberspace, I dey saga you. It's just because of that one. After they don plan and finish, I will carry phone call police station, dey find police station where your man dey go. Why can't make I do it? If you no man saga gbe osaga osaga ya. Omozuo. Eh? That's why one big go police station, make it go, it go dey call police station. When he will miss say. Internet stay one place oh, my network no just misbehave this evening at all. It's all well, wow, you too dey lie. Na only lie, now you know how to lie. Only lie. Na only lie, now you know how to lie. Èèyàn bí irọ́ nu fi hin. O go pa kan nu. Unu we yi gebe na ge. Unu e mo kinu ya to. Next week, we see am internet in. No just make me talk this evening. Eh? Allow me just start to this matter. When you na Abeg, my people, start dey omo na send me star wala wowo. Wari star nu waya we yo bo me waya support me. Send me star. The star button is there. Very soon the monetization go still come. Ashawo, ashawo, Oma mi maybe see ashawo. I no do. Na you do. Na you talk am for social media. You say you and your mama. You say you do ashawo. You pay for two madam. Iya, osabagun me mi emi ni ma ko. Wo gba ashawo. I ma gbe Eleanor. I ma gbe Rita. I ma gbe. And na by force. They say they by force person make e talk wetin e no do say e do am. We gba ashawo ugwe no. O si enu mana mi o ye do no mu. That's why you no see Benin man wey carry you. Me ma gbe. It's not by force. Ah, gbe wa wo me o. Why you wan force someone ya ashawo? Ashawo emi no man no a. Ashawo emi no man no a no na force me. Eva ni gele gbene na ashawo ni mi like owe 10, owe 5. O iye eju nu ya ta wi ya gba ashawo. Ama ugwe no do drigo ri eve Facebook ya bo wa nu bo. O wa ni nu bo ni do fe bo yo de ige u copy ire wa ni. De ige u copy nu mi viere. U mi ya 100 euro ugwu amokho ni ya. Ya ga irigo nu ene. U gi mwe call ya. Do you know how many people reach out to me to explain to me that Rita don collect money for my hand o. Rita no give me woman o. I just call Rita. Rita say make I go pay. I don pay the money finish. Na that time take build the house put for Facebook. No forget. Na during the hookup time, Rita na criminal 419. Ojibole. Ole. Ojibole. Ole. Awe rubber. Oji. When the speaker very well, no, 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 sound the same. Imau, I no do. I no do ashawo. Me wey dey Nigeria, according to you. Me wey dey Nigeria, according to you. You say my ex-boyfriend Elliot. Say na so I dey carry money give am. I dey shop, I be big woman. So you no know say na from Nigeria, odo, odo, owake werege we boma. Imaye we no do you we we ashi wele wele. Ashi wele wele. We ni ya fe ya fine. We na ya pay ma den gbava. We yereva. God, I cover my kpekus with the blood of Jesus. Ekene we ritaje. I cover my kpekus with the blood of Jesus. Ekene we ritaje. We fo, we fo, we fo. I cover my kpekus with the blood of Jesus. Ekene we ritaje. I cover my kpekus with the blood of Jesus. Ekene we ritaje. We fo. You pay one madam. After payment, Ya na deport you we. We do okonu. Una dey gbe ado, una dey gbe to ba love Jesus. The kpekos is finished. The kpekos is finished. I cover my kpekos with the blood of Jesus. Holy Ghost fire. I cover my kpekos with the blood of Jesus. Holy Ghost fire. I cover my kpekos with the blood of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Can you imagine? No Benin man go carry that one. No, no Nigerian man, even Igbo man. Please, I need water, my love. Can bring evidence. Even Igbo man, they no go carry. All these years. How did you build your own? Jesus, God forbid. Why are you beginning a district? A business, you know. I'm asking you, come and sit down your live video. A business, you know. A business, you know. Even when I never Germany man, ikpe never man na. A business, you are no ikweki na. A to iga meto. That time for New Bed now here. As I take get many friends for New Bed that time, Kenya people, Uganda people, they dey stay my house now here. Now I dey do. That time my sister wey senior me, dey carry attachment come for me for Africa. You say make I tell you where I for see money. My sister wey dey for Nigeria, Evelyn, I no know whether I for call her and I no wan call her put for social media. She come dey bring hair for me, attachment for my city that time. The black people wey dey my area that time, Mama, I know you. God bless you, Mary. You understand? The black people wey dey my area that na my hand dem for dey buy all this attachment. I dey do home service. I dey New Bed. Nobody wey no get my number. All the Benin women wey dey New Bed, na God go bless una. Wa well say Abiye no gay. A sister Suzanne, a sister Adesuwa, a sister call New Bed, they will tell you. Wey Esther with my yato. Na so I still dey sell hair o. Na so I still dey sell hair that time. All those synthetic hair wey dey reign that time, wey dey get two color. Ihe gumedo 10 euro. Eva 20 euro. They come so am for the 30 euro. Like the sister Susanna, 20 euro they collect for their hand. The rest people, 10, 20, 30 euro. That is, if e no be all this my big big sister wey dey for New Bed that time, wey I dey call them so, na 20 euro na dem dey give me. But outside people, 30 euro. If I do braid, 70 euro, 100 euro. Na him I take do am o, owe. No be only kpekus dem take dey build house with Ayemi Uda. Na him, if Sister Susan watch this video now, you go say, "Ah, na true, na true, na true." Esther Wamima Yato Wegeni. You say make I come prove, I don prove am for you o. I don prove am for you. No be only kpekus dem take dey do build house. If you know what you are doing, you have something inside your head. People wey know me, wey dey follow me, na only the ones wey be say I no let them dey carry my video dey take chop money. Na dem dey use fake account come dey insult me, dey bully me. For me, I don't care, but leave my property alone for me. It's my property. Even if you say I be mumu, I be mumu, no problem. Even if you say I be mugu, I be mugu, no problem. But people wey know me, my family, my friends, people wey really know me say all this nonsense wey dey happen for social media, so say na una even push me put. I be very lovely person, I be calm person, but since una change am for me, we die here. Una change am for me. Me myself, I come true true look am say for this social media, calmness no go help me o. Calmness no go help me. I no ogia me ugiyeke imigo imi rokpade why I no go talk. Anybody wey see say I dey talk like this, you say make I no talk. Where Rita wey come meet me for Facebook or gbina or like go lawa according to her. Wetin ma me YouTube o, I tell una say where I comot for YouTube, they come report the YouTube. The viewer come come down. My followers, you know, e get how YouTube take dey. The everything come reduce. Na im make am say okay, no problem. Make I sit down for Facebook. Nime wey I total ye Facebook, aona wa bale Rita ye mi hunda. Aona wa balo eko eko down hunda no kiro no jila wa no to gbo. I don already explain am to you now. No ask again tomorrow. You say where I for see money take build house. Na here. Obome na imi no obome na e no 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 ogbe. The imagine ya zedoni. Na only this Duisburg now no for do well. Because people wey dey here na free free here. Na dem dey like me no come dey do free free here for people. Go say gumegwa well la oh. They no dey wan pay. Now I just offer your rest. But I dey do petty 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 petty. Igwa well. Egero aye ya ya gba. Ita ne o. Mo na cut this part go give Rita Yemi Udan. Iteke nina mi one. Iteke nina mi one o. No be you take pick money wey you go take build that house for them. So na somebody like you na go see. I don't know why una no dey hide una sef. Eh? Fake life. Thank you for the love and the like, my people. Thank you, thank you for the love and the like. Na only Benin women dey quarrel for me. Na quarrel dem dey quarrel. Me, I tire for them o. Me na content now be dey create. Na one Lolekia wo Google kpai. Wo Google kill him mama for Meron. Wo Google kpai him mama. Na Lolekia come carry my mama picture. Come go dey bully my mama. He come go dey put my mama picture join cat. Come dey bully my mama. Now I come still dey insult Lolekia back. Say why you go bully my mama, my people? Wetin I do? E good. E good o. Na this Omozuo, Rita Petu madam, aka Rita Petu madam, aka Rita Petu madam. Na this Rita Petu madam o, no be he come go. Mona put love and life for me, my lovely people. No be this Rita Petu madam. Rita Petu madam o, na he come come outside, come meet me o. Na because of the viewer wey e see o. You understand? Na because of the viewer wey e see o. This red dead, I'm going to fetch you out. I'll carry your picture. I go put RIP. I don get una many now. I dey come make I go. I pray make e no be normal, make e be normal account. Me no be fake account. Make I go bring your picture come outside. Iya rí picture well adia. Nigbe rest in peace your way. Edo we wa mi oko ni wa we no we mi. U ga mu picture, u ga disturb e. Me I look, oh, you no get. Why e come be say na Iyore picture he put? Na Iyore picture he put. Eh? Iyore picture, e might dey fake account Iyore no. Oh. Make I just leave am. Èmi no ba ala we gbe ogun ga gbu e wa sun wu. No mu picture ni jo ogun ga gbu e. Wa sun wu, ogun ga to gbu e, wa sun wu. Ogun ga gbu e o. Aga tie Rita Yemi na no sunu na. E gu na hia na gbu e. Amana tie Rita, let me just block you. Me I block the person. Make I block am since na fake account. I talk am say I dey block the fake account. Make I block the fake account. No be, e no even be my follower sef. I no see am block. I worry o, bo ava we. Bo ava we. Nungbe o. So my people, more dey listen to this fake life woman. Eh? E pesho ni awuju o. So isi ori le lu egbe. Ita lo le lu egbe pesho ana gbo e. Once and for all. See, if you just go in bed, my lovely people. She just started bully that is strange. Very strange bully. We are never seen before. Rita no ta o wi yen ga igbe me yen yan gbe me. Rita, why you dey get big mouth? He say he go in wa gbela wa ni okere gbi yan wa gbela wa na you just come out. Eh, Israel, era we Israel, Israel we era. You just begin dey talk nonsense for mouth. Now I say, see this one. You na me calm down, na me slow down for saga. You never reach. You never baff. My hwe ya hwe. Una no kore wa magba gwi mama gba fan. O wa yore we wa de nyawe. Just like that. Eh? Before Rita enter social media, no be me start to dey analyze video. Mo ma ya ya we na ya analyze here. Mo na go pa una self, go hide una self for corner, no go gbelu wa gbiju wa. Mo na go dey call, dey talk like o. Mo na go dey call for that side, dey talk like, no affect me, no near me, no reach anything. You see for my side, no. Mo na dey do na me, I dey do my own. Say una dey call here, come dey write nonsense, dey comment nonsense. Ogwo here gbelu we here vie picture wa ya fefe. He here vie picture we him rest in peace yo. Unless wa ye fake account dey. No ye fake account dey, no already block you we. Ogun gbiju we. This time never even answer how many days. Okay. This one na 1 day ago. This one na 2 days ago. This one na other people. Me man, the next take gbinona so agbala zina. This one na 2 days ago. Uto ogegbe fake life no worry we bu gbe Rita Yemi Udan. A fake life in a world where me hate. A fake life in where bugbe. If you no fit beat Monica, why you think say? Omo zuo, go on, gbizue. It became something else. Inferiority complex dey worry you. Ude ye ke wo hua, e mu si eju egbe. He block you when no gbe over gbon, go gbizue, Rita Ayemi Udan. See. Rita Ayemi Udan. Omo no bu we adu ogba person wey come cry for you say make you help am, you help am. Rita Ayemi Udan. At the end of the day, just it became a big thorn in your flesh and to your family. If to say na only me she still dey bully for here, I for not talk to am o. She started coming out for my family already. E video reva ni. Gbeni awa agbele yo ije mo oga no. Oga wa no. Gbeni awa agbele yo. Gbeni awa agbele yo. We ije mo oga no. We no mu grace no. My mother Kpekus carry grace. That the grace wey my mother Kpekus carry na cause am. At 80 years going to 90 years. Iye mi arere gba be 90 ba. Iye mi aye ya su no you way. Mo e last born o. Next year ya gba be 40 next year. Last born e oge kin. Yes so. I don come again. Ya degbe awe short short video no. This goat wey dey talk so wey dey form, e wan dey claim victim now, my people. If una see the video wey e do for me, three or four video, the way e take threaten me, say e awa gbeme lawa. Wey come dey form victim now, eva ni we aya to gbu e. Oga imo ka bu we ade. Oga imo here ka bu we ade. Wey dem go beat your mama, I come join you dey cry. I no tell you make you no fight the people wey beat your mama. When e come reach my turn, you come say Mary Lolekia get the right to take bully my mama with my mama picture. You say make I no talk, make I quiet. Now I say, you no see say Lolekia bully my mama with the picture. You say no, make I no talk. Now I say Rita, doe. E wan even do, e no call me for inside phone. E come open live video, dem come dey call, dem come dey insult me. Rita, go on, gbiju e. Iju aju we mu yere. That red there, that will carry your picture. I go put RIP for your picture. Go gbiju e. Make I go look for the person. I just dey gather all of his picture. No, unless una go, if na fake account, I will block you. They say na Silva e take do ashawo that time for red light. The time wey they work for red light, na Silva be her name. Silva. So if Silva ga ati wege no na make see ashawo. I tell you say you be saint, you never do ashawo one day. Estekia, down. So Sylvia anyway. The name wey you take big big agia those days na Sylvia. Imagbe. We gbe na. Ya mu award nu we. Me ma gbe. Ya ni do ata che we talo oge ma we ni. Wa e, wa to ku wa vodo. Wa gbe ne ye mana. Wa mu re de di yo me. No gu gberu wa gbiju wa. Wa mu re de di yo me. Wa gbe ne yo me. Imani de. Make I go block this goat red dead. Muna, you hold on for me, my people. I dey come. Muna, you hold on for me. Me I wey come meet you for Germany, I dey ask you question. Show to Mona, pull up and like if you know you mean well for me, please. Now after this saga, now you go look for work. We are someone go tell the video say I don go start work o, because we if you no dig back so one must to dig buwa. Wa case one learning lesson. Eh? Wetin pass una must fall on top of una head before una start to dey learn lesson. You no know say as you dey do this one, people dey look for your information dey go. Come Eh? You no know. As you dey do all this one, dey enter people family, dey come out gba, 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 gba. Ovio po miliki, o po miliki, dey begin dey swear for my mama, dey insult for my mother enemy. Uma ege ma gwale ke ni jwe bi eni amwela de. Oh, my man ati o managmo. Hey, ya suru. You see the Esther, if you beat Rita Kokobiri, na me go beat you. Frank Victor, wa be Frank Victor a o wa. Yo, wa be Frank Victor a o wa. Ogie, e wo ya fefe oni. E ma do pa ma se yo e. Ọ̀nà ìtọ́gbé Frank Victor, Frank Victor ẹ ọ̀nì. Ọ̀wọ́n ọ̀pá máa ṣe yọ̀ ẹ́. Like say me myself no get hand to fight. I will come present her like me say come and help me fight with you. But never born well. Next me. Ọmọ zuọ Rita Yemi Udan. Ọ ẹ Frank Victor ta we ẹ igbe Rita ẹ igbe lọlọ. Okay. What's the man wey video do the bucket where ọ wọ ka mi Frank Victor. Ne Frank Victor te ke ne e Monica DNA ọmọ ne Frank Victor ma nya. Ẹ yẹn Monica bie bie ọmọ bie ẹ bi ya ti ovie nana ni o. Ovie no bie ni ge na mi eje boy. Ẹ yẹn bie na na bie na mu e koma. Ẹ yẹn Monica bie na ne every ne Frank Victor ya ladi every day. Monica bring DNA, bring DNA, Monica bring DNA, Monica bring DNA, Monica bring DNA. E never reach where Frank Victor take dey stop. E never reach where Frank Victor take dey stop. Wey dey ask every day, bring DNA, bring DNA. Me don ever go tell Frank Victor make e no talk again. That dogo work. Since Frank Victor dey call your name, now come say na una send am because only Okoto Ekian. Wari 50 euro no do agboma. Omo zuokpa kan behave very o. Wa wari 50 euro ne Frank Victor do swan ro wie ma. E 50 euro ya yari e ne ba ni no ya tie bo ni ma. E Frank Victor tie bo ne ose me kedera de Mama Didi Canada, she's my friend. She the only person I can bring out of media. The other was a no because I'm a good communication. You understand it now? Nyokpa ka hia mere ladia. Wa ya nike okpa wa ya hin. Ita, imama me yunu ya ta. Go wa to ogegbe. E jealousy woro wa gbe. I stay away from everybody. So my lovely people, as I was saying, no, Frank Victor dey beat my friend since then. Mama Didi Canada. No even call Frank Victor or make I come do video say Frank Victor leave Mama Didi Canada. I no talk put. When me come dey do my video now, Frank Victor your jump come outside ya we wo maybe wa gbe no lawa. Wa gbe no lawa. Maybe or stop. You understand? You come see say me I no care. Ni na be vi ono ni na be mu na be bue eni ave ya ti eneti mese. Na be ye we ni. We move. Rita Yemi Udan. Obi okpo miliki ofuka. Olóore. People dey even dey quarrel with Rita dey play victim. Unwu tell Rita kin. Yo unwu tell yo dia social media wa. Eri wa fo o we na na. O to oge. Olóore ugbe wa gbe victim igbu e. Mo play victim o we. E victim o ya gbu e. The tissue paper of those cyberspace ne ya ya kin ni sari fo wa. Hi Saloba, I don suffer. Frank Victor help. Dọ̀rọ̀ ni Frank Victor help. Ere dead na ogo hian gbo e wa no mo re dead na jo. Ogo hian gbo e. Wa sun we mi no da we so kian ya asa. Emi no ba kian la we gyo wa. Ogun o wa me mo ogun o gbeli we ju a o. Una mo mo ogun hian gbera gbeju e. Wa sun ogun ga gbo e wa sun. Emi no ba ga la we gyo wa. Na I start am o. Rita Yemi Udan. Kesi, why can't I block all these people? Yes, my star is back. Thank you so much. My star don come back. My star don come back. Everything go change just now. By special grace of God. Thank you, Victoria. Thank you. Miserable blind woman. You know they like parents to bully you. You don't they come mama ashawo. You no see am for ashawo place. If you don't know some. Rita, why you dey talk lie? Why you dey claim victim? You say me. Thank you, Jessica Love. Thank you so much. Thank you all of una wey dey congratulate me. You say me na fit insult your mama. No be you first start come and come dey insult my mama, dey insult my husband, him mama, him papa. No be you. Ira ikele gbele, ije ni. Rita, why you dey claim victim? Na there my God go punish you. Why you dey lie like this, Rita? Waguto oge. Analyzing we do we na imo sun every media na we kere. Moka so analyze Lolo ve Monica. Go and watch my video. Maybe if I get time, I come dey play all my old video. Make una listen. This analysis wey you dey do, na me dey do am. Na me you come see say dey do am for media. Moga wey analyzing, ugwe wey wina wo be me. Ogun gbijua. Ogun gbijua. Ogun gbijua. Ijue sunwa. Ogun gbijua. Rita Yemi Udan. No be me start am. People wey go know. No kun gbu e. Your mother pack a load, come marry Amiwu. Or if so go, egba mi wu, ona ri wo pa kekan yiba. Ije me bie me yo wera me anything. Ma ka me. Na good, na rich people na dem dey talk about a family background. Talk am. No problem. We are rich. We are famous. That is why you are talking about us. Talk it to the world. As far as say we not pay you, may you take, introduce us to the world. Do it for us. My, thank you, Victoria, my beautiful lady. Don't mind. Ah, Rita, you too big pass Rita. Una o come pay show, I go beg una, una o come pay show, una come see Rita. Rita no gbe wa gbon. Nu sun wu. Una dey hear me so? Na for free, abeg tell our life history for those of us wey no know us. Some people now, dem dey find one who dem wan go give money make tape, talk biography. You lie join am, talk am, e no matter, write am. Dem come see me, dem see my beautiful sisters, dem see my mama, dem see us say na your life na fail, your family, full family na fail. Uwa fail, ọmọ gbọ̀n wẹ̀yìn. Uma wear slippers in yari loto now. See, ah, these slippers. Uma wear slippers now. Uwege, uma wear. Wa gbe, uma wear slippers in yari loto. They dey come for church, eh? No be that kind mama, no be Okpo Miliki. Ezekiel Hundan, come see the way that they rubbish your mama for live video. Your ashawo mama, your Okpo Miliki Dorcas no sun, which we no hohoa, no le imi wiwa ni jwe fa wa wa kun. Okunu. Rita Yemi Udan, wey ya for all the live video presenter wey dey na mama Rita Yemi Udan ni papa, then they come rubbish pass. Jesus, I never see that kind thing before. I come join Rita dey cry. Ime swen, ime ga agwe Rita vie, na agwe Rita vie, me ni e rubbish jese. Make una put love and like for me, my people. Kelsey, come and check. Why can't I block this redhead, please? Come and check. I want to block all of them. Wait. The one wey get picture for inside, don dey save all of them. Ya mo RIP ye picture wa. He don view ye Facebook. Ogu gberu wa gbeju wa. Mama not you wa we mana nu wa sun wu. Nu me to gbu wa. Abeg, if una sabi, report comment, you know say you be my lover. Help me to dey report people wey dey put report this comment. Report all this red dead comment. Carry the phone. Just sit down, be reporting them. You see this one, you go there and report. Press report. All of them that put red, they report it. Make my son report all of them. Ijeme, Nijeme, Dorcas. Ije, Ije. How? Oh, block the red dead. I'm trying to block it. Ekenugwe na wanyo Rita me ime we me gwa wanyo. Extreme, I too big pass Rita. God forbid. I reject Rita. It's not deleting. It's not blocking. It's not blocking me. I still also try. Maybe it's because I'm not. Maybe after you, like. Now they hear me so. Extremely, you big pass Rita, and she no. God bless you. You, I be wan block this person. No worry, I'll soon block you. Una dey listen o. I love you, my lady. I love you too, Victoria. Thank you so much. Jesus. Somebody say, "Must her husband talk for live video?" Yes. My husband will talk. Avie. My husband ni e ya pepper Rita no ya marry Kokobiri. Rita wey pay madam two times. He pay the first one, he bale the first one. Yana fiari yo waru do hono. Ona de gbe do pay ove. Rita ashawo, Rita kuna kuna, Rita white kpekus, Rita white kpekus, Rita white kpekus, Rita tio tio dey smell. Rita tio tio dey smell. Boo. Owia, woo. Owia, woo. Owia, woo. If you don drink finish, you go sit down for live video dey cause another. Rita, worry go neno ya danyo. Worry go neno ya danyo. No gun gbera gbiju e. No sun gu Rita yemi unda. Rita yemi unda. No sun gu no gun gbera gbiju e. Oga to ba wanyo igo wo ya danyo. Igo wo ya danyo. Rita Kokobiri. We ma wanyo sa da fime. We wanyo so da fime nia. Okwo no wanyo anyo egbe. Unwe we odanyo diku. No. The person dey use your page, so that is why your block. The person dey use my page. The person dey use my page. Kelsey, he say somebody is using my page to put red. That is why I no fit come and check my admin for the page. I no add anybody as admin. Go to Esther Touch and check all the admin and this thing. Somebody is using what? He say somebody is using my Facebook to. If the person is my admin, I don't know how it happen. Check it. Go and check out our admin. If people enter inside, though, you know all these people, they are scammers. You check admin by. You remember how you enter that day now? Check it. Normally, Rita suppose face her husband side people. Yes, God bless you. Rita no be Nigeria again, no be Edo again. E no dey use Zimbabwe take dey do saga. Na Edo people na Rita dey beat for live video. Nuwima to gbue. Nuwima to gbue Rita Yemi Undan. Rita Yemi Undan, e thief all Edo people money through hookup. E collect money for their hand, e no give them woman. E collect money, na e take go build that house wey e build wey dey show. Well, ni eki eki we gbe Rita. Iwe ya ju we kun igo ya ya bo wa. Erita iyoge kun igo, ọma mi ekpo, ọma mi ebebo ya gbebo. Ọma mi go rie ladi awo. Rita do akuna kuna, e do olosho. E pay madam two times. E no see anything bring come out inside. Ọma mi ebi rọpa rie ladi awo. Oh, wa. Okay, the person dey use the page. Na page, I no fit block the page. Na im make am na page. I dey try to block am, I no fit block am. Na small small. His page, yeah? It was page, but check our own. The person dey use page, okay. The person dey use page, okay. Na make me no fit block the person. Not to talk of woman wey dey with nobody. How many admin? If to say that they carry cup, if you make say na with cup in all those things. Check status if it's still the same. Hey, Golden Desire, longest time. How body na? Rita Yemi Undan. Rita Yemi Undan. Obi okpo miliki one of Oka. Rita Undan. Rita Kokobiri. You no suppose to dey saga Benin people again o. Na Zimbabwe na you come be, oye Zimbabwe. Uyamugo yo wo unne, uyamugo yegbe wo unne wo be Zimbabwe. Dey saga Zimbabwe people, no dey come saga Benin people. No dey come use Benin people make money for social media again. Nugbe o, you now belong to Zimbabwe. Na Benin people na go take do hookup, thief their money. Na Benin people na go saga take look for money. Na Benin people na go. It's the same thing. Okay. Na their page na dem take dey put red, dem na cause am. No worry, I go finish their page out. I go go look for their picture. I go zanza una page. Ni do mo gbogbo wa. Wa sun. Oni e the new style ni ya iwe murena. Oni e the new style. Mo na pull up a life for me, my people. Did your mother break the record? No way. Erita Yemi Uda we warning na Erita Yemi Uda. Ami emi na mi ewo boy. Ami emi na mi ewo Berita. Egbe wa nyo ni abe no wa re ba ni na. Egbe ya wa we be na. Esther Gbe. Hey, oh, thank you for the 500 star. Thank you so much. God bless you. Thank you for the star. Wẹ se o. Wẹ se o. Star me win na ne wa star me. Wẹ se je no ge. Victoria. Thank you so much, Victoria. Thank you so much. Rita Oji Ojipole. Rita Ojipole. Ole, Ojipole. Ole, Rita Yemi Wunza. Ole, no gun gbera gbiju e. Wunza, yo po miliki of oka. Thank you for the star. Wẹ se je no ge, wẹ se. Wẹ se. I really happy for the star. Wẹ se, wẹ se, wẹ se je no ge. Did you people remember that video? Ovio po miliki of oka. The video wey he say me take insult am, na him be that. Ovio po miliki of oka no gun gbiju e. Oge we ya ga di broke e. I go expose you. I'm going to expose you. Manipulation. I did this. Unu egi ke yo oge unu we unu we oye mana we igwa jinu ya to oge. Go just sit down dey lie. I love you too, my lady. Thank you so much. Unu we eri unu we gi jenu ya to oge. Eri unu we Rita go just sit down for live video. You go just dey lie. Everything wey you dey talk na lie. Lie. She no dey do live video without no lie. Na only she be the live video presenter wey go come sit down, go come dey lie for live video. Na only she. Na only she be the live video presenter wey go just sit down, go dey lie. Na only she. Na be the live video presenter wey go sit down come dey lie. Ogbiju ene. Thank God the gbiju e Dorcas. I teach them Dorcas. I teach them Dorcas. Back to sender. Back to sender. Iju onyabo. Rita Ayemi Undan. Rita Ayemi Undan nyabo. Rita Ayemi Undan senu ese ni gi ogwa we o. Back to you. This way iju e ra iju onyabo na. Ogun ga gbiju, ogun oza ziju ya de sugbo, ogun oza zera. Ebo na return e back to we, back to you. Iju e, e charity no tun ya ga be bona. E charity ne ovia, no via ye mi e. E charity onya bona, e charity e bona gigi owa we no. E charity nu hun dan no gun vola we koko do ya de sugbo nu sun hun gun. E charity onya bona, e charity vi Rita Yemi hun dan. E charity vi Rita Yemi hun dan. E charity ve Rita Yemi hun dan wa nya bona ogun ga gbiju e. Ogun ga zoli jo e koko du ozole. Ozole charity. Ozan zuba ya de sugbo be na. Agi mi kun ju e mu la ja Rita Yemi hun dan. Ogun zanzi ju e, ogun vali ju e. Ogun zanze charity. Ogun va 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 va. Ogun ya la wu e charity. O wo lo we de kiye. We de kiye. E ge ve nu we we je. E charity wa ye gba shawo ve na ma we wa ye gwa na. Charity wa ye re. Charity wa ye ro we gbia gbia. Charity wa gba shawo kwa ve na wa. Ave eniya fefe ne Rita Yemi hun dan wa ne mi na. E charity wa no. Charity. No gu gbo ya de sugbo. No sun hu we charity ve Rita. Ogo ga gbe Rita. Ogo ga gbe Rita. He said for Rita. Together for good, you understand? So you don't suppose. I suggest say that cloth when me buy. So I need two people wey go join me. So we go buy for her that impact cloth. So I beg anybody get interest. I will send out the money. So anybody get interest, I beg. I need two people make dem join me. So make we buy for Queen Rita, I beg. Wow. Una, I beg. Bless you, Mama. Thank you so much. We get together, dance together, snap pictures together for good. So any Wey behind me want, you no talk am. Life history. Business. Come dey sell village market. My mother come dey sell garri, yam, banga, That is me, all those things wey dem dey see for village market. If my mother come for market, we go carry train, we go dey hawk am. Yes, na so that was our history. If my Make dem for That was our history. Hey, 1,000 star. This one make you carry your wahala go. I be just say send me 1,000 star. And na this goat now dey find to block since. Dem no dey fit block page. Dem no dey fit block page. Na this person now dey find to block since. E unblock. No, I don't want to block. I want to block this person. Block. I wan block this person. No worry, if I no block you today, I go block you. No worry. I will block you. No worry. As far as I don't know you, I go block you. You understand? Na Rita head na go take carry am. Thank you. When Rita Oya muon. Una no hear am just now at the beginning of this video. Say na Nigeria for dey check money come. But he say they put train for head, make they go dey sell, make they see money take chop. Yes na, before I still talk am. Rita, why you dey lie? Why you no play the full video? Why you no play the full video? Rita, why you dey lie? I talk my history with my mother. Before me come go dey feed snails, I even still talk am as I take start to dey feed snails, as I take open the store. E dey there na, Rita Yemi Uda. Olóore, olófòfò. Rita Utorogbe. Before I come Europe again, Jesus, Rita. Utorogbe sha. Rita Utorogbe. Utorogbe. You too dey lie. Yeah, new topic now, now to dey analyze video. Rita Yemi Uda Utorogbe. Rita no be Rita Yemi Uda, no be Yemi Uda. Nogun gbue. Rita Yemi Uda. Ya uwe nogun gbue, nogun gbue ya desupo. Nutu wu Rita. Mona, put love and like for me. If you know you love me, you are here to support me. Put love and like for me. Make we for remove this red head. I go block them. They don go use another way take come. Emi dan ya bue Rita Yemi Uda bo. Emi dan ya. Owa bue Rita Yemi Uda bo. Emi dan. Emi dan. You know they see you dey mine am now. Nobody dey analyze am. Nobody dey give am where for fuck up. Nobody dey gbubi your own. Ukon gbe ọmọ zuọ hin, ọmọ zuọ. Rita Ukon. Rita Ukon gbe, Rita Yemi Uda Ukon gbe. Ọmọ zuọ hin, ọmọ zuọ. Ọmọ zuọ hin, ọmọ zuọ. You say, my people, why I can't talk my life history? I talk am. Why I talk am, my people? Na because say she say she wan go zanzan my life history. I no know say na my mama house he wan go video. And my mama house wey he go video better pass him papa house. Him papa six room wey papa build. You understand? Now as make I kukuma come talk say, see o, as I take help my mama o, as my mother take suffer train us o, as me myself still take help myself, where I go start to dey do something, dey feed snails. Now I come take help so many women that time before I travel. I even help both man. I get boy wey dey work follow me that time. Now I come talk all of them, my people, wey she come dey change so. Evi no baga lawe gbe o, this person wey dey put red head. Ogun ga gbeli we jo wa o. Isa go nebo working and no we. Wa fi moto gwa gbegbe mi accident. O, ogun izaza we mi moto ni. Because ima we mi nu we e. Evi na na nu we ni na we e, ebo na we. Ima na we imoto nu fi kia ni o kia de ya mi accident ogun igbu e ya de supo. You see am? Ni ye wa junu ye ta na e na mase. Ọmọ zu ogun gbiju e. Olóore, olófòfó without no wire. Nu gbe o wa gbon. No ge gbu e. Make dem for see money take pay school. This lady, ogun dey kill your papa. Ogun gbiju a. Ya mu RIP ye picture we me I screenshot am. Ya mu RIP ye picture we no ogun gbiju e. Thank God. No easy, eh? No easy, my people. I get to even money to go learn that nails that I no Ya mu RIP ye picture we. get am because I know say me Ya wa mu RIP ye picture we. If I even ask am, make he give me that, maybe he no go see the money give me. Make I dey go learn. See, I don take your picture. RIP ya ye fake account mwela dia. E family we ara so ye wu wu ne. Ogun gbiju e ya de supo. She no learn how dey you wear. See am, ashawo. Go ya ashawo na gbo ashawo uwe no wuya. Uwe no go. Uwe no ko je no gun gbiju e nu mi emi no ba ve gbe. No gun gbiju e go e. Ashawo gbo ashawo emi. Go e no gun gbiju e ya de supo. Go e. Ashawo. Time out ashawo go e. Ashawo Tamati no gun gbiju e, uyere Nigeria wa we mi down. We no gun afia yo, fia yo tere na. No gun gbiju e. Dem dey come direct like this. No be the one wey dem dey start from half. That come dey. So this Ajumoke, na only she sabi dey do nails wey dem dey do from I go put RIP for your picture. E don tey wey you dey do am since. It's too much. I don screenshot your picture now. Anybody wey I see their picture, I just dey screenshot am. Logun gbeluwa gbijuwa. Erita aga woke wa ya mo love you, wa do amo red dead me. Emi no do wa se wa ya asa, go kin agbeluwa gbijuwa. Emi no wa me wa ya asa. Na copy copy go copy as you don dey do am for live video so na so. See, this lady don tey wey dey put red dead for my picture. I see how your picture join there. E don tey wey I dey leave, you no dey hear word. Success Gold. Ogbokin agbera gbiju e we no horiona. Ogbokin agbera gbiju e. Ogbokin agbera gbiju e. Ogbokin agbera gbiju e. That one wey say na mistake. Okay. Okay, na mistake. Tina, I forgive you. Tina, no worry. Tina, I forgive you. Tina, I forgive you. Tina, remove your picture. I'll remove your picture. Tina, remove your picture. But this success no be mistake, na so e dey do am. I don take her picture now. Me, I take the one wey her face for show. Wey family o for dey cry for am. See your picture wey I wan take, I put red dead, I put RIP. Una many, I use fake account carry am come out. I'll share am for the world. People begin dey share am dey go. No worry, no worry, I'll remove am. Okay, okay. I'll remove your own, don't worry. Tina, remove your picture, I'll delete am. I'll delete your own picture. I'll delete am. I'll delete am. Me only Rita Yemi Uda dey put red dead. Me only Rita Yemi Uda me dey put red dead. Me, I no get problem. Me only Rita. Me only Rita dey put red dead. Good afternoon, Tessie White. Thank you, my sister. Thank you so much. Me only Rita Yemi Uda. I no vex. I no do your own. I no do your own. No worry. E go start Jumoke work. See. Na him take start to dey do nails. See. No agreement, nothing, nothing. Hey, hey, wa go make a video now. Oh, a video na total analysis na. Tell my friend that time. We go gather money together. Na so I take buy nails, fixing nails thing. Na so I no lie, na true, na so I take start am. I start to dey fix nails. Imagine we no let me who tell matter. I dey talk true, I no thief. I come teach a lot of I go see, I go look at it, take dey do am, now I take start am, no go gbiju e. Bego no na na no unta na no go agbe. RIP ya mo ye picture we. Wa bu ne ni avio ya mo RIP le lu wa picture. No go gbelu wa. Erita aga wo ke wa ya mo re dead yo no wa mi ko mi no ba mi gbe. So na so I come take gather myself, my mother give me, my friend give me. Na so I come take start. Since when I dey beat you since how many days? I don talk say you never go Oba Market go do this. No way. I not talk say you no do this for Oba Market, not to talk say I put life for your head. You too dey lie, you lie, you say Esther no do. They wake me Elliot come meet you. Ogbese again or that, you not talk all those ones. Umate Nijo. Hello. Ije. Eh? I don screenshot all the picture wey I wan put RIP. I use fake account take share am come out. I stand with Esther. Rita own is getting too much. God bless you. Since how many years? Na Rita since 2 years now. Wey you take come out every day go, any day go, every day fight, every day you go dey fight this one, you go dey fight two people once, you go dey fight three people once. Wa gbe o. People wey no talk true for this matter, unwo ki an talk gbuwa. Wa ni ma tell matter be matter now. Udagu wa ma like him, eh? Unwo talk gbuwa. And those that love me, God will bless you. Those that love me, God will bless you. But you see una wey no love me inside. Na God na go punish una. Rita dey fight January to December last year. This, I be think say e go so, e no so. E use am take pack all our viewer. All the thing wey I dey do, I come dey form push, I no wan talk. Ogun go kpai that person. Ogun go kpai that person. I stand. Saga continue. Saga kill saga. Wa gbe o. Obi esun ami wa. Wa sun wu. You come go report my page. Tell me make I tell you, evil human being. Nu sun wu. Nu gbe o. No gu gbera gbiju e. I don take this idiot. I don take this idiot picture. If I don do now, I go block una so that una no go see me wash again. I put RIP for una picture. Then I come block una. Na wetin I go do be that. He do block wa. Yeah, block one is the best. E go just dey fight. Rita think say me dey fear am o. But no do vai me social media go on gbiju e. Wow, eri ye ga igbo ni wa wa sister ni me just dey talk. Nugbe ke gbina me live video na do mani nugbe e ti gbe nu Buhari o wa na ya siela dia wo wa una do gbe. Tell me one person wey you don go your house, you go drag am come outside, you come go beat am. Tell me the person wey you don go inside your house, so you dey talk, go gbiju egbera egbera. You understand? Tell me you don go inside their house, go beat before. E no dey. You tell me, I tell you. You use your picture take report me. Monica picture dey inside my Facebook long time. Even Lolo picture dey inside my Facebook long time. Lolo no go report. Na only my mama na Lolo go bully. E no report because na the money. Rita is so greedy. Rita is fake. Rita is fake. Rita is fake. I'm telling you, I'm going to prove Rita on this social media. Mokia gbe Rita lawa motai. Mokia gbe Rita lawa. The Facebook ina. Mokia gbe Rita lawa motai. Because do you know why I said so, my people? Now when I come enter computer after Rita don report my page with social media president's wife, he report my page with social media president's wife. You understand? Not be picture o. He report me with social media president's wife picture. After Rita don report my page, Rita come dey happy. Rita, you are evil, evil human being. Una dey hear me so, my people? Una dey hear me so? Na so wey e be say e come go use social media president wife picture take strike me as e wicked reach. Lolo picture dey my Facebook, me no even know. Na when I come enter computer, come remove. Even Monica picture dey for inside my. Even Monica picture dey for inside. Monica no use am take strike me. Monica no use am take strike me. People really, I no wan join anybody o, but I go dey talk the truth. People really dey talk and say no be Iyeki bad o, na people wey dey follow Iyeki. Na dem dey push am dey do wetin e dey do. Na dem dey still dey use Iyeki take dey, I dey join Iyeki, dem dey report your comment, all those things. When I see Iyeki picture for my profile, when I take celebrate her 2020, when she do birthday, when I celebrate Iyeki, my people, that picture dey there, three picture. Iyeki no use am since 2020. Iyeki no use am take report me. Rita Yemi Unza, just 2 weeks quarrel, abi 5 or 3 weeks. Rita Yemi Unza don run go inside my page, go carry picture take come take report me, my people. E don come use picture take report me. And na she dey open my eye like this. Esther dey jealous me. Esther dey jealous me. Esther dey, wetin you get wey I wan jealous you? Wetin you get? Na you dey shout for Esther dey jealous. Wetin I wan jealous you for? Me, I dey ask you. Na you dey jealous me, you curse me, I curse you. Na you go inside my page. The picture wey I take celebrate you, you go use am take report to Facebook because say you see say advert enter my page. Advert enter my live video. You just want to cut that food away. You forget say I was already on social media before you came. You just want to remove that food. Make you remove am, say no, Esther no go chop am. Lolo picture was inside my Facebook. Lolo never reported. The two Facebook, Lolo picture was inside. A lot of TM na wetin Lolo. Lolo no go use the picture to report me. Even Monica picture, I'm going to open everybody eye. I just want you guys to help me to share my video. As she dey do that video, dey lie. Una go dey share my video. People go dey hear the truth of the matter. No be that one wey she dey sit down because say she see say she dey fight since last year. You no know how many years wey you take dey fight, wey you take dey do saga. If you no get viewer, both the one wey you dey buy join am. You know, if you no get viewer, na be say you be omozuo. Because me, which day I come sit down for Facebook like this? Na 3 months e dey now. 3 months. Na e dey now say I come dey. You never even reach 3 months. Come dey do video back to back. If I tire, rest, I come back. If I tire, rest, I come back. If I tire, rest. Na now I start about you. Throughout last year. Uze we video, we video, we video, we video, wa tie bo, wa tie bo, wa gbina, wa gbina, wa gbina, wa mo oge yin ya ya hun. Na wetin you dey do now? All your video dey there. Na wetin you dey do? Imo oge bawe, I bawe ah. U gbina, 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 gbina. U le lona gbina, u le lona gbina, u le lona gbina, u le lona gbina. Na wetin you dey do? If una say una no see am, na be so una no dey see. People wey see am, see am. People wey no know say Esther no dey lie. Eh? Iya yezo ya uwe mi. Iya yezo ya uwe mi Rita no sungu. No gugbo yera visual. Obi okpo miliki one fuka. They use quarrel take feed you. Iya yezo uwe mi a. Egbo na mi udiji, udiji, udiji. Ezo ga la wegbe. Wa yezo, wa yezo ya gbegbua, wa yezo ya gbegbua. Wa emi no ki ti mewo na we gi obi Nigeria, obi Zimbabwe we gi. Vozo we na saga Zimbabwe, no ya mu Zimbabwe people no do saga ya do analyze ya. Iviedo, Iviedo, Iviedo. Owe saga. Iviedo, Iviedo. Owe saga. Vozo we na ya mu na na re Ivie Zimbabwe re. Vozen we na mu Ivie Zimbabwe re no do saga ya. Me, I dey ask you. You don fight, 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 fight. Go dey clean victim. Oze gbina, gbina, gbina lawe gbe wa gbonu sun. E pesho de ni ya open on isanwe. Pesho de. Pesho de. Pesho de. Ni ya open on isanwe. Pesho de come. Pesho de ni ya open on isanwe. Nugbe o, un dan. Rita Yemi un dan. Rita Yemi un dan, no gun gbo yera visual o. Nu sun wu. Okay, where wa I part of it? No, no there. Hey, ya, we say she maybe the ya mo at least November latest. At least one more year November. Let the go through where for. They no go gree do their own o, as they just dey do for this social media now. You know say some Benin people, na so their matter be. Na so Oba Market step come full. Both the one wey I teach work, both my sister come join, everybody come join. They come full. Now I carry my bag. Now say since I don open here for them, maybe go New Benin. Now I take go New Benin. I come go dey sell. Rita can lie. Go dey fix things for New Benin. Rita lie too much. Me, I don tire for Rita life. I don tire for Rita life. Rita too dey lie. Marry me come abroad. One man come know me. He come say he wan marry me. Who be the man? Who be the man here do no somo? Ata for a life history, ata, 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 gege. Ata we see the man in area so that if we wan go trace am, we will go trace am, go find am, go come back say this thing na really the truth. That is, he say one man come come. Person me o just come now say I come Germany, one man come come, he come marry me. He ta we see we be. We be Zimbabwe no. Egumeta. I no come talk say see egbe wey for come. Huh? Egbe la mokun, egbe la mi ese, egbe la wure, egbe no kere. He marry like video na mama egbe no biani kere. We don't know where he be, but he say he want to saga, he want talk life history before me go use am. Di mo mwe life history na bani ya mama wa we pesho. Egbe la wure no o. Wuku ne ra kwen twenye, wuku ni je kwenye. Ije what the song ka jo. Era akpasubi ne ve ne Joseph ije no, Joseph ere jeri no e pa gburu ai. Ina na fo ve no keke no ye do ya understand. If ye do nu so mo wa gumen no understand. E picture ge omo zuo Rita gunu no gu gbijue. I take itama we a life history many. Ọkàn wẹ ugwa te kenu kere kenu vie kenu ma vie. Ọma kan me. Mẹ already te life history mẹ ma wẹ ni. Ọ ma i ka mẹ. Eri ọgwa nọ, dọ vbe enu te onu wọn. Dọ vbe enu wẹ te onu wẹ ọ Rita Yemi Udan. Wẹ te life history ọgwu wẹ nẹ, wẹ sọma vbe nọ vbe tọghẹ. Mẹ te ọmọ zuọ, Rita na kọn gbe. Rita na kọn gbe. Ita nẹ, we are so, we are so Rita Yemi Udan. Mẹ ta nẹ. Mẹ ta nẹ o, Rita ẹsẹ. Mẹ ta nẹ, we are so. Now I dey see myself for abroad o. Then that one, e no work. Fake pastor destroy the marriage. Na one pikin quick quick born for am. Now I follow my, now I carry. Yes. Yes o. All the pictures wey put red there, I don save all of them. Put RIP lele. Ya mo RIP lele, ya fẹfẹfẹ. Ya post it because e don too much for now. Rita go dey fight for live video January to December. E go dey lie for people head. Una no dey tell am make e stop. Me o dey do, una come dey put red there. Wetin dem no go do, una dey do am to me. E no good. Una no dey try am again. Efo. Ugbi aji meri eva e, mi ave ju weri eva e. Oga e tan, o is o tan, o ye na gi wa ya no tan. Ya bi analyze ma be ibe de gbe tan we mu. We ma mi emi. Ya ne Monica no ka ma we bi amo ma mo ma yo to. Ya amo ma we me ya replace Monica. Because do beg ene ku wa un da Monica ma so wa. E ti de ba Monica, ye we Monica e ma o. I de ba e. But ye ma se Rita Yemi Udan. O ma se Rita Yemi Udan. Do you know why I say Rita is better than, Monica is better than Rita? Do you know why I say so? Rita picture, Monica picture is inside my Facebook since 2020. Even that 2020, Rita never be live video presenter. Since 2020, Rita Yemi Udan we Facebook we 2020. Ama we nia. Ege ni we me ku we yo ma me do a presenter. We me ga presenter. Since 2020, Monica picture when I take celebrate am for birthday, e still dey for inside my Facebook. Monica no use am report me one day. Monica no use am report me one day, my people. Monica, we just only quarrel. Sorry, Rita Yemi Udan. We just only quarrel for 2 weeks, abi 3 weeks. He go report. He go report with the one wey I take celebrate marriage. Another one again. He go report. Oh, wa fi agbon wa yo to. Why you dey jealous like this? Why? Why the jealousy? Why are you jealous? Why you dey jealous like this? Why? Why are you jealous? Why? Why are you jealous? We just only quarrel. E dey tell me, I dey tell am, I own dey enter inside. All our we be oga ya ladian. Ebi ya no ta love video go oge no ki ya ni call ke ya. E jealousy ya je me, e ma se yan. Apa ipa ne pa ne. Ipa ipa ne. Ebo de. Ebo de. Udogo dogo. Pa ne pa ne ebo de me pa ne o. Ebo de me pa ne. Ebo de. Rita Yemi Udan. Nu gbe o. E video ya nu ja me ya, ya analyze ya. Wa ya me kun igo, igo nu o angi your way truth. Na mistake, Charity. You sure say na mistake? Go remove if na mistake now. Charity, which one be your picture? Show me the one wey be your picture inside. Show me the one. Now this one be your picture. Me, I go remove am. Now this one be your picture. Say yes. The one wey be your picture. You say yes. Make I for remove your own inside. I know this one. This one already. I know this one. I don forgive this one. Now this one be your picture. Tell me the one wey be your picture. Tell me the one wey be your picture. Tell me the one wey be your picture. Which one be your picture inside? But he say na pastor, say na him destroy the marriage. Una see say husband and wife go dey inside, pastor just comot for church. Tell me the one wey dey inside, the one wey be your inside. Pastor come prophesy, come talk say this one wey no get brain, na him go carry come for Nigeria. Na this one go destroy your destiny o. Wetin come concern pastor for that marriage? He complete life history. Omata, till today, na this half half life history na Esther come give us. Which one be your own? I no know the one wey be your own. Okay, na this one be your own. Na this one. So my lovely people, talk whether na the number 2 or number 3, tell me. So mo listen to Rita Yemi down. Give the complete one. If you don't know some what am I ga gbere tata gbe, yes, agbe ifin. What am I sabi wa ni gbe me ya gbe me you fin. Ona mi ya gogo. Oge na o gba gbe you fin, e life history oge na. O ta se o. O to di aye. I no wan talk the details of that one because e no important. That one na past life. Huh? You say na past life, na that one be. Rita, when go okay, na lie na you dey talk for this social media. Add your lie join am take complete am. Add your lie join am take complete am because na lie you dey talk for media. Add your lie join am. Add your lie join am. Rita, you dey hear me? I say make you add your lie join am. Yes, na my true life story na I tell you. If you say the true life story no reach you, add your lie join am. Ebe gbọ́ ma buy my people. Rita, we add o go we noro we add the buy no ya complete. Simple. We add o ge we yo. Add o ge we buy e we ya e wo go ya ri by Facebook. Iye video na mwe wetin ya mana ri egume. Wa ya na wa ya o ti Leicester wa. Eh? He say na past life. The life of Rita wey dey say na so he pay madam two times. Is it a present life? The one wey dey say na so he go marry oyibo wey no get money for prison. Good afternoon, Jessica. Good afternoon. Thank you for coming. The life wey dey discuss every day for live video, abeg na Please, guys, share the video for me. He say that one no matter. He say na past one. Share the video for me. Rita Ayemi Unda, you are so jealous. You are so wicked. You are so everything. You have ever normal man obo wey ya je. Your jealousy is real. We are fine. Oh, how is your family too? We are fine, Jessica. Thank you for coming. Rita lie too much. Eh? When e come reach the main place wey something dey wey we need, so that we go stretch am well well, go dey stretch like Indomie, I go asi kerekere, I go ari osi alo. Oso ma ya lo segbe, emi ati e. De one day I ya lo ere live video now. Osa lo. Now she come and she come say, na so she just talk and reach. He say na Rita, use your lies take complete am. Everybody know you say you be liar for media. Use your lie take help us complete the remaining one. You are beautiful. Thank you, my sister, for appreciating my beauty. See the video. Thank you. Quick download am, beg. See am. She did the video. He put me and Kate. He hang me and Kate run for on top of the video. Then he come 4 days ago. Now he do am. When yes, say when the day wey I just start to dey beat am, now he run come out. He wan come talk his life history. Eh? Emi na gbalokia ri Sokoto Benia na. You understand? Na my present life. Rita Otoregbe. So I come tell stay o, single mother for 9 years. Oye, daddy T ya hin house boy. E daddy T ori e house boy. Oya daddy T, download am. Wa gbe o, e handicap, o pe ane na no mu yo wa. Rita is evil. Rita is evil. Okpia na enwina no mu yo wa. Okpia na enwina oje. Ovie se, ovie kokobiru ya ke houseboy. Daddy Tis. Ogugbu wene back to sender to you, Rita Yemi Udan. Era vi juwe. Era vi juwe. Kugbera gbe juwe ne. Rita Yemi Udan. Rita is wicked. He just go report me with the picture. Monica picture dey my Facebook long time. Lolo picture dey my Facebook long time. Lolo dey, picture dey my. Now when I come delete every picture wey dey my Facebook, now I come see am say, EJ, you see, then they dey talk say Monica no good. Monica is better than Rita, 100%. Na there I for know say, yeah, mo we no dey judge, just conclude. You understand? Ah, God forbid. Yes na. I too fine. Maybe if you don dey born, you don fat, or maybe e no love you, say because e don love you, say I love this person. Anything can happen, e fit still leave you. If the beauty maybe come start to born, your body come change, anything, or e fit believe because e no really love you because of that true love wey dem dey talk. So true love, eh? I pray for make women get true love, you understand? So some men go just love your beauty, or your attract them, or your, but say inside they are not sure because I love you too, my sister. Thank you so much. Una hear matter. Orisi, orisi. Awolo, awoki. Awoko, woko. My love, a life history now. Help me download am. Yera me imia. Omozuo. Help me download this life history. A life history now. Ya will be ya tutala were you at time. Let me pretend that I'm here. Ukongbesha. Today I no dey okay. Let me pretend that I'm not here on live video today. I'm still at work. I never hear. Let me just pretend that I've not heard this. Kongbe. Eh? He say, he dey even dey talk the condition of the Monica is better than Rita, 100%. Yes, I see it now. Which kind of motivational speaker be this one? Some men truly love you, they no go dey do wetin dem dey do you or believe another person. Oh, Jeme, ni Jeme, manana gbejeri wa. He say if some men really love you, they no go dey do wetin dem dey do. And she even know say the Jerry wey no love am. That your mouth wey you take dey talk something, eh? Okay, na the second one. Okay, na the second one. That your useless mouth, that your rubbish mouth wey you take dey lie. So people wey dey watch you, dem know say you dey lie. That is the good thing wey me like. If you just give me one like this, I'll see the other one by myself. You have to go make couple up. Eh? I will couple am by myself. You go complete. Taye mi ò dán. Oge na ọta na ọkwọ na kan where ya na your wonure. The lie wey dey lie, na make all the teeth fall come out. Na make the teeth fall come out. My own husband na be my true love. The one wey marry me so. Nothing wey you go tell my husband wey go believe, you go so dish. I go that, na that one na dey call true love. No be man wey love you because of your That one wey carry estate here, down come Germany, get paper. Documents dey in hand. You don't need to pretend like Jerry wey. Me paper complete. Rita Yemi Udan Okongbe. Person wey don work for this year, this country for 7 years, wey Jerry take come, na 8 years now. No, wetin be 8 years? 9 years wey don take dey here. E don use 7 years take work. 7 good years. And e come with document to 5 years. And they just still quick give am document. Don work 7 years. If your paper never correct, when you want take correct, when Rita Yemi Udan, when you want take correct, e no be like you wey carry another country document come here, come work. You need to work for 5 years. If you even look Rita paper now, you now surprise say, "Ya marry Ebene Rita." Because ebe greasy, ebo greasy, no wa. Ọmọ adie Germany. Ebo ni na lefe aye wa na because of ọkpa. Oviere mami go ya de bi ozere ogoro ogoro. Egi mi ogo iro we street we rio. Egi mi ogo iro we street because ebo efe ko ibo ne Rita mu adie Germany do yari aduro we Germany. Oni na lese Rita. Rita na ga pali winner because if you come for another country, e like maybe passport you get, or e like maybe you be 5 years. Any, if you come Germany, you must work for 5 years. You pay your house rent by yourself, everything by yourself for 5 years before they'll fit you into the system. Na those kind life na Rita come live for here o. No talk of Jerry wey just come born with German woman. Two of them dey, e dey work since that time come reach now. You no see the way you dey lie, Rita Yemi Undan. Na passport I get o. You use fake account come take dey write for yesterday say you no get passport. Now I carry my passport, I come show una for live video. All the lie wey you dey lie, I go dey debunk am. Make you no worry. I go dey debunk you. Yeah, I debunk you well. Egbo ona me. I no dey find paper. You no need to pretend. But this one, he need to pretend because he's looking for documents. That is the difference between the one wey he carry He need to pretend because he's looking for documents. How many years he want to look for documents? Jesus. She don talk that one. Make una tell am the kind road wey pass wey pikin come take reach him hand. Because the man wey give am sleeping tablet for inside hotel for Nigeria. When he chop fufu finish for Nigeria, because that one pack am. Rita Yemi Udan. As he reach there, give am sleeping tablet. Yes. Gunu we no go gbijue. I fit tell you just now. I say I don talk the one wey I wan talk. I don explain my own. Make you add your lie join am. Erita I say. Erita Yemi Udan we ha to ku we ba e. Me ma when we add the 2 cent we o. Ha the 2 cent we ba ma o. We ha the 2 cent we ba e. Me gui we worry. We wa ha the 2 cent we we dey ba e. Mo gie we won. Mo gie we ha the 2 cent we ba e. Mo gie we. O ma vi gie we. Iwe nu ha the 2 cent we ba Rita Yemi Udan. Rita Omozuo. Add your 2 cent join am. Na me carry give you, carry go. Etu wu aya me kun igo. Mi a be ju gbe kun wa. Ki aye gbe kun igo. Ki aye gbe kun igo. Uya me kun wa. Me be ju gbe kun wa. Ki aye gbe kun igo. Ki aye gbe kun igo. Rita Yemi Udan no yo po mi liki. Ki aye gbe kun igo. Eke. Ki aye gbe kun igo keke. Ki aye. Ono na ege ne de ni ya ni ana we video. Imi mi ro pa bo. Ve Facebook o, ve YouTube ha. Igbe YouTube we say ye YouTube if yeah. Thank you YouTube. God will bless YouTube. You understand? For years. Imagine we no wan ham, una sun, una lele we ya gbina. Udigo no mi ve Facebook. I did not start it. You people push me into this. I'm doing, and I'm enjoying it very well. You people push me into this. I too quiet. I don't, where Aladia, he go come insult me. I too quiet. Kita Aladia, all those swear about me. Oh, go to Aladia, oh, Aladia, all those tear about me. Not be wetin happen be that, my people. Everybody want to come and insult their heads because they feel say na me go give the viewer. No gun gbiju Rita Yemi Udan. Iya ya yinye. Abe krokros ni eti ebo mene yeze yinya ewe ge ebe de ni aya bu ya de. But now, now. The waka wey waka, now all these things supposed to take dey do motivation to give the people. Blessing, what is your problem, Blessing? Blessing, what problem me well well wa? You want me I block you? Comot for my channel. You want me I block you? Comot for my channel. See the road wey take reach, you get am to. See the journey wey you get am come take give am pikin o. See things wey he do o. Say how pikin come take reach him hand through government. Thank you for the star. Thank you so much, Juliet. Thank you, ma. Thank you for the star. Thank you, ma. God bless you. Thank you for the star. Anybody wey just come social media, they'll say, "Ya te bone star, ya te bone." You just see there. Nugwagbe Frank Victor na me take build. Na me Frank Victor take build. Dominion Ikilo, nogun ya to gbe, nogun agbe, no matter ovi akpo yo wa. Na me take build that 16,000 follower wey e get. Wetin they call am? One useless fat goat wey never even born anything. In fact, pass me sef, but e go dey call me fat. Pig Talk Show. The Pig Talk Show na no ana. I no wan give am popularity. Na me. Which other, many of them like that na me. Thank you. Thank you for the star. God bless you, ma. Thank you, star. Ma, thank you, ma. Hey, wa just star me wa we say o. Wa we say o. Thank you for the star. Na me all of them take dey grow. Golden Desire. Dami o. Maybe amugbiyen ya be wetin ya mu ebo gbegbe. But I dey come for that pig talk show, that pig. Ide no ni ege ni mi ayare wo ni oye na me trailer, a trailer jam eh. But now make dem just dey enjoy am. Why it last? I no dey answer them. I no dey answer them. I just leave them for now. I no dey answer them. I just leave them for now. Franco Mozo na me take build. Even Papa Ivie Rubber, e no get wetin dey offer for this Facebook. Na me Ivie Rubber take grow. Come dey insult me and my husband. Na so e papa no get cassava. Na so Esther Kpekus dey smell. Ayan we ewia. Ona mu igo na mu laptop, ona mu ne. Bi ya ti e ige ebo e na ge. That short man that I don forget him name. He give that one everything. The man still reject am. That is the true definition of wenowia. But he use me build every day. Go your message to people, your pack food there. Many of them like that. Wey be say, I been at Ole Morocco wey dey Germany, yeah. Wey get big belle, pot belle. Wetin be him name? Avielele Ayo Isan. Wey go Ole Morocco. Na me e take build. Dem no get wetin dem dey talk. The other message to Esther. I never too quiet. If you no see me say I don too quiet for this Facebook, say it's hard time. Many of them like that. Then you come make her quiet. Wa quiet o. Wa quiet. Wey topic dey, yes. Wa quiet o. Topic full body from head to toe. God forbid. Duty or because of say you don try for yourself, you understand? But man wey love you, inner love, no matter wetin person go talk, no matter wetin fake pastor go talk, no matter wetin, e no go this thing. Yes, na. Yes o, I dey tell you ketete and all those useless people wey dey lie for my head for Facebook o. Una wey use leg take pass Libya, no be all Libya people, no be all people wey pass Libya come, no be I dey talk to. Una no vex. Many of una come for Libya wey get good, good, wey dey nice, wey dey very nice. So no be una I dey talk. So na so I take jam down my, come carry me come. I come stay, God still make me single mother. I no wan go details. I no want to. Wetin make me single mother? I no. I no wan go details. My people, wetin make me single mother? Me, I no talk am just now for inside this video. I talk am say na fake pastor, fake prophecy. That was 2004, 2005. That this thing, that time don tey o. You know say that time we never know say fake pastor full everywhere, fake prophet. You understand? Pastor come give am something make e take rub eye. Say if you dream see person, na me wan dream see. Because say I tell that Omozuo, I no wan insult him, I no wan drag him name enter here. Because say I tell am say, ah, you dey give pastor money, your mama, you no dey send money, you no dey give me money, me I say I go give my mama. Give me better money, no be all the time 50 euro go give my mama for Nigeria, your mama too 50 euro. At the end of the day, you dey, if dem wan go do passport for church, you go carry 500 give them. If dem wan do anything for church, you go dey carry money. I no know say this useless man dey tell pastor. Pastor come dey vex for me. Pastor come go give am medicine, make e take rub face. Say if he sleep, wake up, who he see for the dream? Na the person. Na dey worry and dem no dey worry and nothing, nothing. Na be wetin cause the wahala, my people. Itayemi o, da ive ta ne o. Ive ta ne. Ive ta na be wetin cause the wahala. You understand? He come plan to deceive me. Go Africa. Where papa do burial, papa burial. You understand? He come put something for my drink. He come carry my pikin come out, come Europe with my documents. He come carry am come Europe. Na that one you want, I don talk am. Because I know say my haters don tell you already. Ofenoruwo wa, awose ni mama ni, awose ni jealousy me yan tiny. E problem iro emi ni mi e, o ve sunu da vi yan di, iyan ma to bi yan ma mi e. Aso agi yan mo moko. Emi ni mi e ve life mi e, eru ni nanu wa no se ve gbi vi wa. Wa ga mo moko, emi ni mi e ve gbe mo vi wa must be go through ewe. O wodo, oni eru ni nanu wa. Because wa log wa for no na smooth. Wa ma a single mother, wa ma go through a pain ni go through, wa ma deko piada ni dekun. If you wa must be deko piada, oni eru ni hiana nu wa. No gi me bowo oge, no gi me bowo oge ni ya ta lo maritana. Wa mo moko, if you wa, ogi me ne me ye mi okpa no mu me nya no love you, ma no se mi ai. O you wa ga bie, o bie lelele, ye ya ya gbibo. Be ni ya ye rita ya gbibo, no na bie le vura vurina. So he come use my passport take carry another woman with my pikin come. Na my sister wey dey Sweden, Rita Yemi Hundan. Na my sister wey dey Sweden come tell police for here say this man, he don thief my sister pikin, thief him passport. You understand? Na e be say, my people, wey be say police come hold the man for here, hold pikin wait for me. Come dey police station before me come back. Na wetin happen o? Say why he go do wetin he do, give me put something for my drink, carry pikin run come this side. Wetin come happen reach like that? He no see anything. I come come back, come dey beg me. Now I say lie lie, I no agree. I no go back again. Na so I take move on with my life. I come say no, I no agree. Make everybody dey their own. Now I take carry my pikin take dey. This one wey Rita Yemi that come dey talk now, mama, it's okay. No, I no talk pass. I no talk pass bad. Na only that one I wan talk. Rita, because I know say inner people inside us wey dey jealousy me, all those people wey dey talk say dem get money, dem get money, na dem first use lie lie take first finish my enemy for this media wey make me dey here so. Because the way take dey talk, the way take dey talk, the way take dey talk, ma yi direct igwegbe am. So na be the thing, my people. I don read down, I don rest for that one. My fans, mona cut this place. E tie. Erita we have omo omo ni ni bege guri ladia ni on suse wo wodo. Emi ni mi okin ya mi okin ya kwe worst se. Okin ya worst se. Okin ya worst se. Okin ya worst se, Rita. We me mi mi ya mu e bogbo wa yo. Egene dana yet. I bet me everything dey Facebook. Dey na me mi wa gbode. I'm ready o. Wetin be life history and motivation? You came to use your life history to motivate. I don tell you my life history now. Add your Maggi join am. Put Maggi salt. Mama, please. I don hear go the desire. Na just small now say make I talk. I don talk am. Abiyan no call you. Wait, remove am for speaker. No, no, na dey lie. I don better. You see say no, e no remove anything. My life still dey straight. My life still good. Everything still fine. I move because of the heart wey God give me. Wa gbe o. Na patient now I wan use your life history take do. You say you wan come talk my life history. Now I come outside, I come talk am by myself. No, ya you go ya dami e life history no dey Facebook e. O ma ni ozuo. O ma ni omo zuo na. O ma ni omo zuo. Yes na, na make am you dey jealous me. Yes na. Kelsey, if they say you need to click download o. Na wetin they tell me for this thing. Come and see it. He say click download is requested. Come and read it well. Amount paid, no. See it. Look it. See what they write there. You see it before. This is what I download now. Okay, you do it already. Okay. Dem dey use bucket take dey pack am come for Nigeria for free. Na im person wey no get papier duro. You say if for don go, where you wan Ọmọ no more dead now. You no go be you. I mean, no bala you egbe a. Usun me I go take a picture. Ni mo ba ma ni aya mo e. Ni mo na your way me I go block the person. Take the person picture and they come. You don get the igbo e wa gbo. Abeg my lover, mona put love and like for me. Wala wo wo. Mona put love and like for me, wala. Dem dey even dey find woman wey go carry dem again. Wey go carry dem on top of the problem wey full their head. The woman go come say, "You don born one?" You go say, "I don born, but paper never dey." That one go say, you go come go look him history, go see say na opo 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 oni sans your own. Oya, here, gbeba. E dey pain you say my own history different for your own. Jerry, you wey know say na gbeba we want to do. Na him suffer sit down. Arioja ne dem masa ariogo. Make permanent come. So what are you talking? Because una don try to bully Jerry make e leave me, no gree leave me. Na love, na real love. E dey pain una. Una don bully Jerry make Jerry, I tell am everything. No say everything wey happen na true. Even when the man even call for this, the man still talk everything. Say I no get wetin I do. Na him made mistake. Jerry was here. Wey he call, wey he call, he say he see my number for Facebook. wey e call only once, wey e don call for e life, come dey beg me and my son. Na we say we don hear, but dey your dey, make we dey our dey. The time wey we take need you, wey your son small, wey e need your help, we no see you. No be now wey e don big. Dey your dey, make everybody. And you see that useless man, so him 1 naira no dey my son body. Na me take care of my son come reach 17 years wey e wan complete next month. E no dey, una dey hear am for my mouth. No be me even dey talk say make men dey take care of their children, but e never ask one day, even when his son wanted him to be seeing him. The useless man say no. He say no, he no want, because his son come dey cry say no, he want him papa. Everybody get their papa. He say no. He say no, if he don big, because he was running because of greediness. The man is very stingy. He know say if he get contact with the pikin, he go dey buy am biscuit, he go dey buy am. He deny this boy, no wan give am anything, no wan buy am something, because definitely that one must ask am say, "Papa, buy me this, Papa, buy me this." That is what he run from. Na that one na he run for. Na that one that useless man run for, Rita Yemi Uda. Olena, to tell you say I'm a superwoman. I be woman material. Mo zagbo no mess at all. Iye ve pasi na ye ve ma. Wa gbe o. Everything no be kpekuse, no be ashawo. If you get your IQ, you dey use your number sense, you dey do business. Osaloba must to help you well. Everything must not be kpekus. You hear it, Ayemi Unda. Everything must not be kpekus. Nugbe o, I pay two madam, I pay three madam, I pay four madam, I pay, everything must not be kpekus, Rita Ayemi Unda. I suffer for my son for good 9 years before Sabana year, Izogieme. My husband, God give it to me. That is why una don drag us reach for this. He not leave me. If to say no be God give me, if I don leave me, because una really try, una design a picture. Una nothing go, una no do am. You still dey here. I mean, I talk am again for this video, but na very hot temper man. Dey quay, but very nice. But e no dey beat o. You know say all those people wey dey vex, they just talk am, but e no dey beat woman. If to say dey beat woman, the yema see me, me I say, because me, I no wan beat this my fine body. Make somebody come pull mark, come disfigure me. I no want. Any man wey dey knack person, dey throw something. I no need am. I will say as e get hot body, Rita, carry all of them, no worry. They analyze me, I go analyze you. Your life history from Greece and Germany here. Now I want to do pay show. I no fit contact each other. We first start to dey talk. Now that one I want to do pay show. You dey hear me so? Now that one I want to do pay show. Now true now I go tell you. You understand me? Na truth. Now I go tell you. Now I go tell you. Agbe ohun dan. See, e dey pain dem. E dey pain dem. Because no be wetin dem expect. Dem expect say e go run leave am. Yes, na e dey pain una say e go run. Na true na, I no put water for mouth to talk. That one don run. If dem no come look wetin happen o, say na pastor You funny, sha. Say na fake prophecy. My people dey talk like That one regret am. Hot temper. Hot temper, but na nice man, yes. He even use the man talk and say that one come. They are nice. He get hot temper. Get hot temper, but very nice man. If not be God, then. Okay, no, wait, I don't know we bo na we yan pari Greece na we e ne pa wait, we to oge ne. We to oge. But you say you get level pass me. Man no run leave me o. I tell una say see wetin happen, no be I talk just now. I get level pass you, say we are more zuohin. Na not easy. Omo zuohin, omo zuo. Oyibo say make we dey travel from Omo villa to zuohin. coast. Make we dey enjoy dey go. Make we no born. Na why Omo zuohin. Na why I travel from cheap cruise to one place. I say I no want. You said thing I run yari omo pa. Oya me say boy. Ana mumu ye gbije bu waka yo waka me. I no do oyibo do black like this keterun. One day. Do and do black. It never happen one day in my life. Man we keva kubede. Keterun, when I see a picture when they send me today, I shock. Even as e dey oyibo house dey born, the boy dey do am steady for inside oyibo house. That one go come still come out dey call people adulterous. Una no see this Edo cyberspace? Eh? Una no see am say na wetin dey their body dey mukwan people. Estekia no fit open mouth talk ordinary life history. E wan motivate you, no see no that we get am give you over mighty time. Ita ne na gbe ya ge transformer no gu gbijuwe. Ita ne o, du wa ye o, wa ye o, ya ye ta. But I want to tell the whole world that you are a liar. You are evil, evil, evil. But your option is not good. You only just comment bad, bad, bad. You only just comment bad, bad, bad. Abeg, teach Esther how to talk. Woman wey good, you no dey fear say man go run. Na the man dey fear make the woman no leave am. Omozuo, if na you dey Facebook, wetin all this Rita Yemi Uda, wetin Monica do, Ivie Rubber. If na you dey Facebook, if na you dey Facebook, you no fear say the man go leave you. Na be say you lie. All the lie wey dem take dey do saga, all the evil wey dem dey do for this Facebook, dem go carry your husband designer begin dey curse am, dey tell am wetin no dey body. You think say na all men? E take a good man to bear am stay with you. Know say wetin dem dey talk say no be truth. E take a good man to bear am stay. You wey you no dey do live video, you no know how e dey pay for body. All this Omozuo caller, Omozuo caller, Na because of that she dey. Omozuo caller, Na still dirty pig. Omozuo caller. Really gallant wey know say mogele togba eji okpono togba eji so okpia ma. Wa ma beg Omozuo na, Omozuo na hina. Usunya nerita mwe eu copy na. Ona ye nene u copy ya dinya destiny inya call yo na. Me mwe u copy ne manibu. Ima ye u copy ne ya de destiny o marokpa Omozuo na hina. Onu na no o wa na no sun gu na. Wa da mi yo ego Omozuo no o wa na. Go ahead, my people. My husband, I was expecting go up, but because the thing was too much. The bully was too much on him. I was looking at him. And he may tell you, "Amudia go okay, no problem. Let it be. Okay, make it go." Which me no fair love me. As he stay now, I tell no, he even shock una say he love me. Una do, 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 make it for come, no come on. Because say he love me. Like this goat now wey they call you, surprise say na one of my husband ex-girlfriend o. When my husband don frustrate, he come decide to marry me. Because there be three that time, one dey France, two dey Italy. That time, yara so tie. Now where on Esther yan lele. Now he take choose me. Now they yes so. So maybe na one of those stupid one wey be say Rita come give hook up ona ya gbali ya destiny wa wey Rita ogi azeno. Rita ni me mi na mie. I dream see Rita today. The next day, Rita go report my Facebook page. I talk am for live video now. Dey talk make dem reason o. Na very useless woman. E dey fall woman hand, e dey fall women hand. E go talk say this one still wrong. Eh? So na him first do the thing wey na him first make the first one run. Na him character na him make the first one run. Eh? She no just Beg me ni ato oge ye. Erita gbaluwa destiny ona gbalu ona fie mu for ye corner. Oya zoge ni oya gbuwa destiny mu ye corner. E destiny wa Erita alu eju wa. Destiny wa Erita alu eju wa. Na you good. You wey you good. Rita don give you, Rita don give you hook up. You don use am buy your destiny. Rita don give you, Rita don give you woman, give you man. You don use am buy your destiny. Ugwa ugwa de gbe temata ke yawu. Ugwa gi kwa. Ugwa de gbe ya ti temata ke yawu. Erita de destiny wene. Erita de destiny wene. Erita de Destiny wẹ nẹ. Wẹ gie ti were gbe. Erita de Destiny wẹ nẹ, wẹ ti iyen lọkẹ. Oya zeya, Rita dey lie, Rita na olohe. Azagbon zemi. Make I read wetin he write. Make una screenshot am, my people. Make una help me share the video. Even if una no share am, people go come still watch am later for me. Olohe. So na so I come dey meet my own oga o. This one go open page. Rita Ayemi Uda, na you get this page. Go Google Rita Nusunwu. Go Google. Na my husband present. Na for see my period. My people wey dey watch this video now, una know why I talk that one about my ex just now. Una know why I talk am, because social media president don first talk am for live video. Even Monica don talk am, because na wetin happen. People wey dey New Beg that time, maybe na dem call, dem don first tell dem. So no be wetin no dey media. E don first dey, but I just wan refresh am. Me I tell am, maybe na social media president video wey do those years. Now e go zanzan come out, dey use am dey talk. So now I say make I tell my fans, my followers, say see wetin happen. You understand? E dey, no, no, you understand? Don already dey before. Muna no worry. Everywhere good. Tayemi Uda, ime mu egbe nu we. Imu egbe nu we. Imu egbe nu we. He say where we for beat it as I meet am 3 weeks, I carry belle. For inside this show, na person for call come say no be Jerry get that pikin. Say no be Jerry give am belle. And nobody ask am this question. Wa we do see me DNA. You people see that? Esther, bring your DNA o. Esther, bring your DNA o. Esther, okay, setting na Esther, bring your DNA. And this thing wey you still dey talk so, no be Jerry get the pikin, na social media president na talk am. That time wey dey saga me. All these things, social media president don talk all these things. I fit tell you say you no get wetin you wan take saga me. Na old talk, wetin dem don fit talk pass. You no get, you no sabi do saga, enter house. Who go away saga Rita Yemi Uda? Lawa, you no sabi do saga. Who go away saga Rita Yemi Uda? Who go away? They too go away, na ye who go away saga, who go away? Isaga keka umeti we go away. Umeti we go away saga keka Rita Yemi Uda. Who go away? Beautiful Jerry wife. Thank you, my sister. Omorege Mike John. Thank you. Esaga keke Rita Gwawu since last year. Ogun on gbishwe, ogun on gbere, odo mu oge yiyan. Yen we mu oge yiyan, yen we amu ebo, yen we mu gbe. Yen we mu, yen amu ebo, yen we mu gbe. Abi to oge yowo un. Oge. Unu we ye woro, unu we ye. Nu ya to oge. Epe show dey me I expose we. Epe show. Maybe the raping case wey Jerry dey do for Benin before he comot, Bonny and Mugbe. Ye get kia yi muna kosi say we take kia ye too. Esther daughter look so much like if Jerry. Thank you, Rosie Rosie. God bless you. My daughter looks so much like if father. You no even resemble me. I no bleach her. I no talk of say because say I bleach her. You no resemble me. Maybe I'm not me. Not your noro era yako. No ko noro era yako. I never born pikin wey resemble me o. God go give me the pikin wey resemble me in Jesus name. Meme bie, meme bie omo no hime. Rita Yemi Uda, well, alu women. Awe Jerry say toto dey smell. Jerry toto dey smell. Na Jerry still dey lick am till today. Na he still dey do am till today. No dey lick am, Mona no go change am. As in, na he dey do am till today. Mona no go change am put for him head. He no dey lick am because, okay, even no matter no wa fi, oh, no wa fi go ri ogwa gwalo. This way Jerry dey do the kpekus, kan, oh, ye, e dey smell, na he still dey do am. Eke Jerry kere, eme na ye when na so yo we. Wetin me beg Jerry o, na ya pa o, imu. Okay, we go beg Jerry, e to mu e, me o dun mu e, se o vu mu e. O pe ave ri asia e. Ama ye we koko biru me mi ke iwu ke. Uwe ge, uwe no white, uwe ne va, va, va. Uwe na ya pay 150,000 euro. Ije we fo. Uwefo, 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 uwefo. My people, make I end this video here. Uwefo, we na ya be. We nu we ya be. Ije. Uwefo. Uwefo, Josephine dey laugh. Uwefo. You understand? So, my lovely people. So, why I dey do this video? Rita Yemi down. Make I read wetin he write. Una screenshot am, my people. Una help me share the video. Even if una no share am, people go still watch am later for me. You understand? So, na so I come take meet my own oga o. Where we for your compete our haters. Me and my husband just meet. Under 3 weeks, belle just enter. Which is my daughter. Na my husband present. Na for see my period. Na my husband present. Why they talk that thing? Na my husband present, I see my period. Na true na. Na wetin happen? Daddy, did you know that? Na wetin happen? Are you seeing the something behind it? A lot of things dey wey dey torment them, wey dey make that guy dey fight am for inside house. There are very many. If I sit down for this matter, say I no gree comot, things dey wey dey make that man dey fight am. Na my husband present. Na wetin happen? Who ask you? Hey, Rita Yemi Uda, o kan gbe sha. Talk, you no talk am, you comot for there go dey talk about period. O kan gbe. So the guy, is it that thing the child? This person, he good Jerry, for this, that thing the child wey Esther dey carry. O kan gbe Rita Yemi Uda, o kan gbe. O kan gbe Rita Yemi Uda. So Jerry wey dey doubt the pikin wey Esther carry. He say, "I just see am." O kan gbe Rita Yemi Uda. My husband present, I for see my period. So Na true na, my husband come, I see my period. Maggie wana la, ina bi omi me, ina bi omi me. Rita, mother of all nation. Thank you, my sister. Rita wey born for Zimbabwe, born for Cameroon. E born na how dey, na e dey talk to person, mother of all nation. Toto wey don egege egege ege toto, toto wey white. Who ask her? Nobody. Meaning, inside their house there, there are arguments that has to do with the paternity of that child. Oh, the video no guy. The video no guy. Arguments dey for inside that house that has to do with the paternity of that child. You might never know, and you will never know what people are going through inside their houses. A lot of people are going through hell inside their houses. Yeah, we may give me If you are not part of their home, you will never know. The reason why this little girl displayed depression outside every day, the reason why she's frustrated on a daily basis on camera, there are many things that if you hear it inside their house, you will go crazy. Esther is a very big learning point for me to be teaching people. Na for carry belle. Since when Lugweke ye Monica ya tishi we Facebook na wa ogi yeke. E Monica grow pass we. Imi ave jugwe ve ya ave grow pass we. O ve mo ma ve odegbe ve sun agbina again. Bet it. Nuke ye Monica ya. I wan teach Monica. I wan learn Monica how to do something. I wan expose Monica. I wan ugu yeke Monica gbera we ne media. Eri ave gbera we me ri Facebook do tota. Ya ve finish on na ben ya egbe degbe bi ade. Iya egbe bi ya ladi. And as I just born, my husband say no, he no get time to waste o. He wan go put money. Una know say man wey love you, na him go talk say, Yes, na. I wan go marry you. Me even tell am say no, wait o, don first born finish before we go. He say no, because me I come dey fear for the first one wey fit happen. He say no, he wan go put money, he love me, make I no fear. No. There was an act of desperation. There was element of desperation. Nene desperation, what's your man, no, what's your man, like that, element of destination, or On a correct ground. No be say I dey come for work, say I tire. He say me come dey fear. She was afraid. The fear of this girl didn't start today. It started right from the one when he met that guy. He say, "I come dey fear, me no leave me." The man say he wan put money. And una know why he go put money like that. I draw people today. Na me dey do hook up money. Na Nigeria we for go do marriage, my people. Nigeria na we for go do marriage. As e come take be say na marriage in my Yahweh Nigeria. Aduro. Well, Aduro ya mi ebe na ile ya rie Nigeria, Rita Yemi Udan. You dey laugh sha. Ve Aduro ya mi go ya rie Nigeria ya we marriage. We ya mi ebe Aduro. Me for serious. We bo mana we ni a o Africa. Rita, you be dey lie sha, but people no dey believe you because you too dey lie. Na only lie na you take dey do your video and ogun must gbo eyo. The guy is desperate about document because the father of that child wey he born for Sato, he give am paper. That child was having a paper, and she can also carry a paper as a mother of a European. That's the law. After fighting the custody of that child, the law will make her to also collect paper. Rita dey talk. Rita wey enter Germany 2014. Wetin you know? Me wey you come meet here, just lie your lie, make you comot for road for me. No gbe o, no go gbiju e, no go gbiju e ne dora. Iye Rita e dora na bi Iye Rita no. Aye ni Iye Rita ini amogun gbije vo mother no bi e na Rita. Rita no man mana. Erit dog, father of all nation. Erit dog, father of all nation. Rita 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 dog. That is not how marriage work. Big lie. Documents. Document. Biggest part of it was He never still get the document make e comot. Once I don talk say I love Ọmọ eye mi ne ne document no pa ọmọ zuo. You see say I get girlfriends that dey call Ọmọ zuo, ọmọ zuo, Rita Olóore. Rita Olóore. Jerry was saying, you see say I get girlfriend. Even when Jerry met her, women were still calling Jerry. See life history wey use mouth take talk. Yes na, when we new met, the women come dey call. They say how far come na, no be so you, we know say if you go, you no go come back again. It's truth. Ukongbe Rita Yemi Udan. Ukongbe. Emi ya ne di mo fi ta lo gbera no we ta lo no we wa o wa go on gbiju e. Wa wa ika ta iwo to te ge we kia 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 we kia kia to te ge. Kia kia kia. Una hear wetin he talk? Ọmọ zuo. Rita Yemi Udan go on gbiju e. O go gbu e. Gbe o. Ya ya we di go venu gu ya we ya di go. Me get three or two girls wey dey cry. Yes na, na truth. I never listen to am, una hear o. They love my husband. One even talk say he wan dash me money make I leave my husband. Yes. Now I say no, na my husband I go choose. Na true, if I lie. Na my husband. Na true. Na I go choose. Rita Yemi Udan. Umami obi edo no mu we. Umami obi edo pa no mu we. Rita Yemi Udan. Obi edo pa ro no mu we. Umami wo. Ọmọ mi ẹ, wọ́n na sọ ò bọ̀. Rita mami ẹ o, wọ́n na sọ ò bọ̀ o. Ọmọ mi ẹ, wọ́n na sọ ò bọ̀. Uwe gbe nu mu kia. Ikpia ya fẹfẹfẹ. No riri uwo, iya ri ewe, iya le fo. Wọ́n shunu weta. Uwu no we o, gbe mi ni je vie Nigeria, gbe mi ni je. Ebi to ya, ya ga gbo ejo. Me mami obi edo no gbe me yo one day. E ya marriage. Imami no gbe me yo one day, nu ya e wu we mi o gari eri yen gbe. Ije. Jerry will not leave it. I'm not scared for Jerry to leave it, leave me. He come out any correct way because of the bully. Waga bully the man or see. Ni na ta. We dey to my love him, all left him. But because the love is there, don't care. Or women wata wo, you know. That is what I said. Yeah. Ọmọ náà ta we Jerry ma love him, ogun ogbo, omi okpia no love him. And ọmọ náà ye mi no sunu da me boge my ex ya gi me obi we a suffer yo. Because we gbo we ne obi wo ga ko wa o kuro kuro o laro o lele ya because emi na ni no sunu, it was not my fault. Òun dáná we si ẹ. So since of it, everybody do their own, and the life I'm living now is better. I'm with the man I truly love and the man that truly love me. A presentable man. Ogi je school ma je school wa si ayo me va o. Ogi mu anyo ma wa yo wa si ayo me va. Ama igwe order for me wa nyo. Egwa won. Omajebe Rita Yemi Udane, ole gogoro. Omajebe Rita ne, no, Rita Yemi Udane ore gogoro. Rita wanyo no se we ana we na egbe Rita. Awe ye degbe sha. Iya, we ma oni ta le we live video. E pesho wala wo. Pesho. Ma oni ta le. Ma oni ta le. E pesho. Deke no dana na ri me na yi. Blessing. Blessing Udan. Deke no we na ri me na de channel no we na ri me wo yi. Blessing, I'm going to block you out of my page. The channel no we na ri me Blessing Udan no gbe o no kun gbera gbeju e. Nusun, see all your comments. All your comments na just nonsense. Na just nonsense. Blessing, what is your problem? Ogun Gbijua, Blessing. All your comment, I don't know the channel wey for dey watch me. I be like to block am. Me, I go look for where for dey watch me. Make I for block Blessing. No good boy Blessing, no soon, no soon, we se fine. No boy Blessing. Blessing no down, no good better Gbijua. I just tired. You no like me, dey watch me. Are you mad or something? No good Gbijua. Gbe o jealousy gbo e wa gbo. Ju we se fa. Ati we ma Blessing. Blessing ati we ma no good Gbijua. So my people, those ones, they don't have document, nothing to offer to Aduru. Or they don fit use am play. Or na all those single mothers wey don dey Germany since wey get. Some single mothers dey there, no, don't play with them. We have some as live video presenter now. You go say no, they give man paper. Wa mwekia boy is a wekia ni wekia we wekia we have a different color. Almost wo. Ave mani re u kopo go otie banana. Erita na kon gbe. Ave mani re u kopo Erita. That go get different color. But when you talk about pregnancy, you know, say I no go get belle. Now wetin make Jerry leave all those one come meet am, na be that one, because she quick carry belle because she was desperate of having a husband. Agbai, agboi. Ya were gbeture nya matana. Fovenia. E matana wa ayo na ya wa mama, upa na wa mama ori. Rita oto ge sha. Matana me mate ge be ere gbe. Eri jue wa bi ato ge. Obi jue na mi e sha obi jue. Like mother, like She was pregnant. Like daughter. As she get belle, the man come leave all those one wey dey, all those single mother no like, you know why, wekia, wekia. You know say some men dey wey dey Aduru. Nothing wey dem no dey too do women. Make the woman quick carry belle. And Jerry Kia dey do all those, Jerry wey dey do all those one, do, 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 belle no come. As e come just jam Mukumuele, whew. Mukumuele say, "I don get belle." Now he stick to this one. He say all those one was even telling her say they will give her money, make she be Omozo, Rita na kon gbe. Under small break. Small break. You know, for not supposed to talk life for there. Rita Yemi Udan to ge gbe. Una dey hear me so, my lovely people. So, Mona no just make all these goats wey just dey. E go to where he na, where na was working. Nonsense. Because e dey pain them. E dey pain them o. Because their mama, Rita Yemi Udan, that one don come outside. That one wey be Kokobiri, e don come outside. And me I tell una wetin bring this video. Make I show una. You understand? So, now my husband say, "No, no worry, you go go." Now I say, "Where we for see money now? Me, I never ready this time." My husband say, "No worry, you." Now we come go Nigeria, go do marriage o. Hey, the marriage shake face. He tell una where the money come from. Did you hear that? He say, "My husband come ask me, say, where we go for see money?" Because the guy You know say I dey, you know say I dey lie. Rita Yemi Udan. I say I ask my husband where we go for see money. Now my husband say make I no worry, make we dey go. No be wetin I talk for the video now, no be wetin una hear. But wetin Rita Yemi Udan, Rita Kokobuli, no to oge yari eva e. No we who copy doing agori eve who copy ya ya bo wa we Nigeria. No we marriage €2. You dey change wetin come out for my mouth. Erita no we marriage €2, my people. I just talk and I come say, "My husband, where we for see money?" Then he say make I no worry, make we dey go. Na wetin Ayo talk finish o. Rita just dey hear the word wey come out from my mouth, e just dey change am. Na wetin Ayo talk for the video. Rita, ubi ashemo ogugwe na yahoo na. At the end of the day, uwa toge yari era yawe marriage gwe no toge the Facebook. Jesus. Rita Yemi Uja. Ew, a patient ni ori yen gbe. Mo na come here for patient, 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 patient. Don't miss my patient. Don't miss my. If I finish this live video now, I go prepare the patient. Because Facebook don dey open me small. Make Facebook open me. He may give you any Facebook me I open me. Wala go we me. He check everywhere because na million million. Yes na. Use for that marriage. And your husband take use million million for marriage. He say your husband say where we for see money. You too dey lie. Unless say you don go change am. Unless say you don go change am o, you don change my voice. The video dey there. Wolo oge, we no queen oge. Queen Rita no oge, queen of lies. Igwa egwugwe no. If your body not full, no put body. Igwa egwugwe no. Queen of oge, queen of all oge live video presenter. All the old liars. Queen of all the old lies. My people, mo come back. I don too take for this video almost 2 hours, CJ. See you guys in my next video. Thank you all for coming. Thank you for sharing. God will bless you. Thank you all so much. I love you all. Thank you. One love from Esther. Bye to you. Thank you guys so much.